のでございます。どうもで発言いただきました。At the outset, many pleased to have a message from our Prime Minister, of Japan, who really wanted to convey his passion and aspirational commitment to achieve sustainable motion and avoiding international partnership. I invite you to review the message by Prime Minister. 日本国内閣総理が次のように話している。この度に関して多いとされた政府のリーダーシップのもと、第3回の国連海洋会議がフランスとメス盛大に開催されていますことをおよび取り申し上げます。日本国政府といたしましても、海洋の保全と持続可能な利用に関する国際的な連携が一層強化されるよう、この会議の成功に向け、尽力を達成があります。海洋は魚介類をはじめとする多様な生物の生息域と、また海洋による経済活動とかでも、さらには再生可能エネルギーのそういったイノベーションの課題でもあります。気候変動小型一方で、海洋の食料の持続可能な利用としての経済が進行する非常に大きい海洋の国々世界の国際海洋の一番だと国際関係現実のインフルティックになります。本最大限の外国の皆様には改めてご承認までの言い方が海洋を巡っては水産資源かつ地球温暖化に伴う海水温に関する環境汚染などさまざまな課題が存在しています。そのことが海洋から巡る出てきた地域社会、地域経済にも大きな影響を及ぼしています。海洋を極力健全な状態で水の世代についてことを我々の世代に進むべきだと、日本の政府は真の海洋にとって主の役割を果たしているように、民間セクターの企業、専門団体とも十分に連携しながら、海洋を巡る課題を手に入れて取り組んでおります。そうした中で今回、日経文化フォーラム有識者の委員会で、水産資源、気候変動、資源循環、EU、地方創生といった3つの重要なテーマを対象に議論が行われ、海洋を保全し、ブルーエコノミーを推進する戦略が世界に実践されることも大いに含んで続くものであり、今後のさらなる分化についても活用しております。脱水支援、持続可能な海洋経済を作り上げた海洋連合のいわゆる予算パネルのメンバーとして、共同議会を務められる気候変動の施策にニースから世界へをはじめとする各国の企業の皆様のともに、海洋保全と持続可能な海洋経済の実現に尽力してまいります。今回の第3回国連海洋会議サイドイベント、日経文化フォーラム有識者委員会のご提言の幅広い議論を通じて、海洋の保全と持続可能な利用の実現に向けたいろいろなことをこれより一致し、私は言わせていただきます。I really thank the Prime Minister Zeri Japan for his very passionate message. They were first and we thank the government of Japan for bringing this message. Now I would like to introduce Mr. Saskia Slovo, Parliamentary Last Minister of Foreign Affairs and member of the House of Representatives, to do the guest with us. Absolutely, I think that really organizing center in the system in the business. はい、皆さんおはようございます。よろしくお願いします。団体支援官の発言として、本日は、
今回はステージをさせていただくということを長くは世界でもですね、6番目の広いスキーセットをしっかりとから黒い大量の国にする課題を解決し、また本をもたらす話のために出す上では、さまざまな立場の関係者が力を結集し、そして、この問題を取り組んでいくという関係が重要だということになります。本日のイベントを共催する笹川平和財団および日本経済新聞社、そして本日お集まりの皆様が、こういった課題に対して熱意を持って、取り組んでいくということを感じて提供したいというふうに思います。日本政府としても海洋立国の理念を高く掲げ、関係省庁が連携し、包括的な取り組みを進めていくこととしております。私からは、この政府の国際的な取り組みについていくつか紹介をしたいと思います。まず今回の国連海洋会議に対して一番注目を集めているトピックの一つが、国連公海と生物多様性協定でございます。この BBNJ 協定については、今般の日本の国会においても協定の締結が承認をされたところでございます。現在、協定の締結に必要な国内手続きを進めているわけであります。次に、違法無報告、無規制漁業、いわゆる IUU 漁業の対策についてであります。日本は責任ある漁業国として水産資源の持続可能な利用を重視しております。その意味において、国際的な漁業資源の持続可能な利用のための必要なルールメイキング、そして IUU 船舶リストの作成、違法漁業防止報告措置協定、いわゆる PSMA の実施促進や未締結国の加入促進、国際的なフォーラムにおける IUU 漁業対策の議論のリード、途上国への支援などについても積極的に取り組んでいるところでございます。また近年ですね、この一部の外国漁船における、漁船上での乗組員の虐待、強制労働に対する問題も発生しております。漁業労働者の人権問題、保護についての関心も高まっております。日本政府としては人権尊重の取り組みについて、促進と普及を進めるべく、国際議論にも積極的に参加していくところであります。また、海洋プラスチックゴミの問題がございます。今般、プラスチック条約の交渉が続いておりますけれども、来たる8月の次回会合でこの交渉を妥結させるということが極めて重要だろうと思っています。ただ、一方的なこの生産量制限について、のみ偏ることなく、代替品の開発、そしてリサイクルと、ライフサイクル全体でですね、このプラスチックの循環メカニズムを構築していくことが重要であると、日本政府としてはこのように考えております。したがって、このプラスチックの大量消費、それから大量の排出国を含む多くの国がこの条約に参加するということを目指して、我が国政府としては、この主張をですね、中心に据えて、この条約の交渉に当たっている、所存でございます。気候変動対策においては、日本はブルーカーボンに対する、取り組みも推進しております。ブルーカーボン生態系における温室効果ガスの吸収固定量を算定し、気候変動枠組条約事務局に報告をしているところであります。今後もこの NDC に対しても、ブルーカーボンによる吸収固定量に対して、積極的に完了していきたいというふうに思います。最後になりますけれども、海の豊かさを守り、海洋立国としての日本を次世代に継いでいく。そのためには、今日お集まりであろう3学間の協力が不可欠であります。先ほど石破総理のビデオにもありましたが、海洋保全には、非常に海洋保全は重要であるという認識のもと、同時にですね、海洋の持続可能な利用ということも進めてまいらなければなりません。ある意味、
二律背反の事柄を両立させていく力が我が国、日本にはあるというふうに私は確信をしております。本日の皆さんのご議論も通じて、そうした取り組みがさらに進展するということを記念し、私の挨拶としたいと思います。ありがとうございました。松本外務大臣選挙、大変ありがとうございました。We thank Vice Minister Matsumoto for giving us a very encouraging remarks, and I'm very pleased that Japan is now finalizing this Parliament's approval of this BDNG agreement, and he also emphasized the importance to promote international partnership for eliminating IUU fishing and supporting the PSMA implementations globally. The human rights of fishermen are also being protected, and plastic agreement has to be concluded with inclusions of a large number of the countries and implementing actions, including lookup is another topic that he likes to support in connection with LDC East countries. I really thank Vice Minister Matsumoto for his remarks. Now I have a pleasure to introduce President Shannon Lips Jr., the President of the Republic of Palau, to give us his remarks. And as his Prime Minister Shiba said, he's one of the co-chairs for the high-level panel for sustainable ocean economy, Ocean Panel. He has been very active, conveying very inspiring messages throughout the last week and this week. President Lips, may I invite you to the floor. おはようございます。Thank you, Vice Minister Matsumoto. And I understand you have other meetings, but thank you for being here this morning. Distinguished guests, esteemed colleagues, and friends of the ocean. It is an honor to join you this morning on the margins of the third Our Ocean Conference. And as we gather at this pivotal moment, united by a shared vision for a sustainable ocean and the blue economy it supports, a vision that for island nations like Palau is not theoretical. It is our daily reality. It is our survival. The theme of today's discussion, toward a sustainable blue economy model, resonates deeply with the urgency of our times. As the Nikkei Blue Ocean Initiative has articulated, the health of our ocean is inseparable from the prosperity of our communities and the stability of our planet. The idea of a sustainable blue economy is no longer a niche. It is now integrated into global frameworks, from the SDG 14 to the Paris Agreement, to the Global Plastics Treaty, and the Global Biodiversity Framework. And it really is exciting that as of today, 49 countries have ratified the BBNJ, and soon to be 60, which is what we need to get over the line. But recognition alone is not enough. We must urgently translate ambition into action through social collaboration, digital transformation, strategic financing, and robust international partnerships. In Palau, we have long drawn our traditional knowledge systems, such as the BUL, a customary moratorium to protect and manage terrestrial and marine ecosystems. In Palau, we say the land is our mother and the ocean is our father. And because of that, they provide. But also we need to respect for them and care for them. And this cultural tradition of a BUL that is underpinned our decision to establish one of the world's largest fully protected marine protected areas. This approach reminds us
that building sustainable seafood systems isn't just about data and AI, it's about communities, culture, and shared responsibility and equity. And the blue economy model must ensure that benefit sharing includes small-scale fishers and indigenous custodians. Innovation and entrepreneurship are critical too. Whether it's deploying AI or and the IoT to track marine plastics, or piloting blue carbon projects in our seagrass meadows, we need novel approaches. We must advance fisheries DX and invest in ocean startups that are real-world solving problems, from traceability and IUU fishing to sustainable aquaculture and circular supply chains. But these ideas alone cannot scale without finance. We also urgently need truly accessible capital mechanisms that serve small nations, not just large countries and corporations. This means blended finance, combining public, private, and philanthropic investment. This investment must be de-risked, easily deployed, and equitably distributed. Japan's proposal to mobilize 50 trillion yen into the blue economy by 2030 and establish 1 trillion yen strategic fund is the kind of ambition we need. For island nations like Palau, access to these mechanisms is a matter of justice. The Sasakawa Peace Foundation's program for human resource and capacity development in 2025 is vital, empowering ocean leaders, fishers, scientists, and entrepreneurs and policymakers is the foundation of a truly blue economy rooted in people. And Palau is proud to carry the vision for a sustainable blue economy forward across our region through initiatives like Unlocking Blue Pacific Prosperity. This has been a regional effort to expand marine protection and build sustainable ocean economies across the Pacific. In Palau, in 2000, we started what we call the Protected Areas Network. They closed off 30% of our near shore because we believe in the philosophy that if you have areas that are closed off, they now have spillover effects and help regenerate and support other fisheries. So from there, we went to our EEZ and now created a marine spatial plan to further enhance and optimize the use of our oceans, but now expanded that to the entire Pacific, where all 18 countries have signed on to 100% managed oceans and at least 30% protected. It is this vision and mobilizing blended finance models, which we're grateful to the Bezos Earth Foundation, Bezos Earth Fund, that put up $100 million to start this initiative. Bring, I think, the largest marine protected area on the planet, and largest managed ocean, which is 1.5 times the size of the continent of Africa. I guess we could say we are the big blue Pacific continent. And the goal is to be able to provide lasting benefits to the economies and, most importantly, the people, but at the same time ensuring that we preserve our most valuable asset, the nature, and pass it on to future generations and better than we received it. So let us take seriously the expert group's roadmap, transform fisheries through data, decarbonize shipping with sustainable fuels, tackle plastics through new models and systems, and scale financing that fuels innovation and long-term success. Palau is ready to play its part. We are advancing regional
marine protection, calling for a moratorium on deep sea mining, and working with partners on sustainable tourism, resilient agriculture, and digital ocean monitoring. But we cannot do it alone. We need partnership. Genuine, respectful, and enduring partnership is the key. So thank you. どうもありがとうございます。Thank you, President Samuel Brooks Jr., for very enlightening messages, and we really value his encouragement and support to our research, policy dialogues, and human resource development. President Brooks was also in Tokyo last month for the Nikkei's Future of Asia, supporting these high-level policy dialogues with leaders of Asia and Pacific. We are very pleased to have President Brooks with us as a champion for sustainable oceans, nationally, regionally, and globally. And his idea of promoting optimal use of marine resources with effective marine environment conservation is indeed a prototype for the many countries and organizations to follow in the pursuit of sustainable blue economies and sustainable ocean. I really thank President Brooks for his presence and remarks. May I invite you again to a big round of applause to the President. Thank you. And I now have a pleasure to introduce the President of Sasakawa Peace Foundation, Dr. Atsushi Tsunami. He's on the way to Nice, but unfortunately he couldn't be with us on time, so he prepared a short video message. We invite you to view his video message. Excellency, distinguished delegates, dear partners, friends, and all participants, bonjour and good morning, everyone. I am Atsushi Tsunami, the president of Sasakawa Peace Foundation, and it is truly a pleasure to welcome you to our side event for a sustainable ocean, forging social collaboration and international partnerships from Nice and beyond. This event is part of the third United Nations Ocean Conference taking place in Nice, France this June. First, I sincerely thank you all for joining us today. I would like to express my deepest appreciation to President Samuel Brooks Jr. of the Republic of Palau and Mr. Hisashi Matsumoto, Parliamentary Vice Minister for Foreign Affairs of Japan, for their presence here with us. At the Sasakawa Peace Foundation, along with our Ocean Policy Research Institute, we have been actively working to foster interdisciplinary research and multi-stakeholder dialogues on ocean conservation, sustainable blue economies, and international cooperation. One initiative we are particularly proud of is our collaboration with Nikkei, one of Japan's leading business and economic news agencies. Together, we have been facilitating discussion on sustainable blue economies through the Nikkei Blue Ocean Forum, including expert group meetings over the past 2 years. Through this effort, we have engaged in deep discussions on key topics such as sustainable fisheries and marine resource management, climate action, and circular economy, innovative financing, and local community empowerment. We strongly believe in the power of co-benefit innovation, social collaboration, international partnerships, and capacity development to drive sustainable blue economies forward. During today's session, we will be presenting our recommendations to accelerate meaningful action in ocean conservation and the responsible use of marine resources. For those joining us live at the Ocean Blue Dome at the Osaka Expo, and those watching online, we are delighted to share the expert recommendations from the Nikkei Blue Ocean Forum, which we have been carefully developed to help advance ocean sustainability. We hope
This opportunity will further strengthen collaboration among all of us. I would like to take this moment to extend my heartfelt gratitude to Nikkei as well as Zeri Japan, Saraya, and all those who have supported and contributed to this initiative. 大阪・関西万博のブルーオーシャンドーム、そしてオンラインでご視聴の皆さんにおかれまして、海洋保全と持続可能なブルーエコノミー、海業の推進に向けた日本経済新聞社が主催するブルーオーシャンフォーラムの有識者委員会による提言案を、ご紹介できることを大変嬉しく思っております。これを機会に皆様との連携を今後さらに発展させていければと願っております。こうした連携の機会をいただきまして、日本経済新聞社、そしてゼリージャパン、サラヤ株式会社の皆様、そしてご協力、ご支援をいただきました多くの方々に厚く御礼申し上げます。Thank you very much. And hope that this tsunami is arriving later today, and hope that he will get in touch with you and catch up with you in the course of today and tomorrow. As he mentioned, Dr. Tsunami, this is being broadcasted to Osaka Kansai Expo, taking place in Osaka since last April up to mid-October. Zeri Japan and Saraya corporations has been sponsoring Blue Ocean Dome that is exclusively dedicated to address ocean issues with an emphasis on elimination of marine plastic pollutions. President Whips was also at Osaka Expo last April to commemorate Palau's National Day. And we have been undertaking a series of events and dialogues at the Blue Ocean Dome. I have a pleasure to have a presence of President Saraya, the Saraya Corporations in Osaka, who would like to share his aspiration for sustainable oceans. May I invite Mr. Yusuke Saraya, President of Zeri Japan and the Saraya Corporations, to take the floor to convey his messages to the audience and the participants in this. Hello. Okay, thank you. Maybe 2 seconds difference, 3 seconds. But nice. Hello, Nice UN Ocean Conference. Okay, so we see you now. Please. Can you hear me? Yes, we can hear you. Good, very good. Now, here in the Blue Ocean Dome, we have same subjects such as plastic pollution of the ocean or sustainable use of the ocean. And every day, like 6,000, 7,000 people are visiting us to share the visions as well as the share to design the future for our lives, which is the theme of the Expo 2025. Now, I would like to appreciate the cooperation and collaboration, especially President Whips from Palau there. He visited us in April. I appreciate his visit and also the collaboration to the future. As well as Nikkei Blue Ocean Forum, Sasakawa Peace Foundation, Blue Ocean Initiative, which is the
group of more than 100 entrepreneurs in Tokyo, and as well as Zeri Japan, Zero Emission Research Initiatives, who exhibit at this Blue Ocean Dome. So, through these activities, I hope we will make initiatives to clean and better ocean. There are many fields like we think that such as fisheries, tourism, transport, energy of the climate change, financing, and others. We need innovation and challenges. And how do we do this? Through blue economy concept. Blue economy means we have a kind of sustainable use of the resource, one. Sustainable use of the resource. Second, we make value-adding process by blue economy. Third, create jobs through blue economy. So these sustainability, value-adding, and jobs are blue economy that we seek for. For this, we need a good policy by the agreement of the nations in the United Nations Ocean Conference. We are very much looking forward that you make an appropriate rules and so on through this conference, and Nikkei will be acting to introduce those areas to our local entrepreneurs and people who have the stakeholding on this subject. But in the end, I think we will need to have a hot mind and determination to create better ocean. In the business, we have we said blue ocean with the future sustainable economy, not the red ocean. So we have to leave blue ocean to the next generation. So which is very important for us to make a kind of hot and challenging heart and collaborate each other and make network for this mission. And then I appreciate again for the collaboration of Nikkei, Sasakawa, Blue Ocean Initiatives, and especially Palau with our very best friend of the island. We have to establish island economy a later part through Tsushima project, or a later part we'll bring those models to the Asian countries and islands. So thank you very much for giving me this opportunity, and I hope the great success of Nikkei Blue Ocean Forum there in the United Nations Conference. Thank you very much. Thank you very much, Mr. Yusuke Saraya, the president of Zeri Japan and the Saraya Corporations. They are very generously supporting our undertakings and discussions. Our Sasaka Peace Foundation also held a series of seminars and events at the Blue Ocean Dome, engaging Japanese and overseas colleagues as well. I just wanted to mention that Mariko Yamamoto sitting here from Saraya Corporations, and he's approached her to get the VIP fast track entry to the ocean. Next time you come. So thank you very much again, Mr. Saraya and the Saraya Corporation, Zeri Japan, for supporting our undertaking. Now I have a pleasure to introduce Ms. Kaori Fujita. She's a senior editor of Nikkei BP, and also the co-chair of the expert group of Blue Ocean Forum of Nikkei, together with Dr. Tsunami. Ms. Fujita will briefly introduce the recommendations for achieving sustainable blue economies based on the outcome of the expert group members' discussions for the last 2 years. May I now invite Fujita-san to come over and take a floor to introduce a brief highlight of the recommendations arising from the 2 years deliberations of the expert group of Blue Ocean Forum. Thank you.
Thank you, Mr. Kobayashi. Good morning and bonjour. I'm Kaori Fujita, co-chair of Nikkei Blue Ocean Forum. I will introduce a recommendation of Blue Economy Model. I will talk in Japanese, but Mr. Kobayashi will support later in translation. 皆様、おはようございます。私からは、日経ブルーオーシャンフォーラムで議論してきました、ブルーエコノミーモデルの提言について発表させていただきます。海洋は SDGs14 番に貢献するとともに、脱炭素、ネイチャーポジティブ、プラスチック問題解決の要となる重要なテーマです。日本経済新聞社と日経 BP は、海洋の専門家と企業関係者で構成する有識者委員会、日経ブルーオーシャンフォーラムを組織し、2年間にわたって海洋の保全と持続可能な利用について、議論を重ねてまいりました。その結果、水産資源、気候変動、資源循環、金融、地方創生の5分野での変革が必要であるとの見解に達し、本日私たちは提言をまとめました。このブルーエコノミーモデルを構築するための提言は本日紹介する提言です。この提言はここ UNOC 第3回国連海洋会議の場で初めて発表するとともに、万博会場においても世界に対して発信いたします。皆様、先ほど来、いろんな方々から紹介ありましたように、海洋は SDGs の14番に、貢献するとともに、生物多様性の、国連の条約、昆明モントリオール生物多様性枠組みが掲げるネイチャーポジティブや陸と海の 30% 保全30 by 30の達成にも寄与いたします。また、先ほど、政務官からも発表がありました、BBNJ、日本がまもなく締結しますけれども、こちらによって、公海における生物多様性の保全と利用に対する世界的な要請も高まっております。一方、海は炭素吸収能力が極めて高く、パリ協定が掲げる 1.5 度 C 目標を達成するためにも大きな役割を果たします。また、世界は2040年までに海洋プラスチックごみの追加的な汚染をゼロにする目標を掲げ、国連はプラスチック汚染防止条約の採択に向けて動いております。このように海洋は環境配慮への要請に対して、重要な役割を果たすだけではなく、一方で水産業、海運、再生可能エネルギー、観光などのように経済活動も支えています。保全と利用、環境配慮と経済成長、この両方を両立させること、しかもそこにお金が流れる仕組みを作るブルーエコノミーの仕組みを構築することが迫られております。そこで私たち日経ブルーオーシャンフォーラムの提言を以下に簡単に紹介いたします。私たちはブルーエコノミーの要となるのは海洋の科学データであるというふうに信じております。科学データの収集と分析、それから IoT や AI などの技術を活用することが大変重要であると。これらを中心に据えたブルーエコノミーモデルを私たちは提唱しております。具体的には、水産分野においては、例えば生態系のデータ、また物理データ、例えば、環境 DNA のデータ、こういった水産、海洋の科学データを収集し、
水産 DX を推進して、水産資源を持続的に利用できるようにして、急増する世界人口を養うことができる、持続可能な水産フードシステム、持続可能な水産のサプライチェーンモデル、そういったものの構築を提言いたします。気候変動分野においては、海洋のカーボンニュートラルを実現するために、海運の脱炭素化を進め、藻場の造成などとともに、ブルーカーボンクレジットの活用を通じて、海のグリーントランスメーションの推進を提言いたします。資源循環の分野では、リサイクルなどによる市場資源の効率的な利用と、IoT や AI 技術の活用で、高度な資源循環型社会を構築し、その仕組みを世界に広げていくということを提言いたします。金融分野では、大企業はもちろんのこと、いろいろ海の分野では中小企業も頑張っております。こういう小規模な、事業者やスタートアップにも投融資の資金が流れる仕組み、新しいブルーエコノミーの資金メカニズムを確立させることを提言いたします。特に日本は小規模多品種の水産資源を生産し消費する国であり、小規模事業者や地域に資金が流れる仕組みを確立させることが重要であるというふうに考えており、同様の仕組みを持つ同様の事業者が頑張っておられるアジア太平洋諸国にも同じような仕組みを支援していくことを提言いたします。日経ブルーオーシャンフォーラムは、国連海洋科学の10年に賛同し、地球と人類の未来にとって不可欠な海洋のブルーエコノミーモデルの構築を世界に向けて働きかけていきます。各分野の提言をもう少し、ワンワードでタイトルとしてお伝えいたします。水産資源に対しては、水産資源の分野に対しては、もう一度繰り返します。科学データに基づいた水産 DX で持続可能な水産フードシステムを構築し、マリンビジネスを2030年に10兆円規模の成長産業にすることを我々は提言いたします。気候変動の分野では、ブルーカーボンの活用や海洋の脱炭素を通じて、グローバル、ローカル両輪で海の GX を推進し、2050年にゼロエミッションを達成することに貢献することを提言いたします。資源分野においては、海洋プラスチックごみの解決に向けて、市場資源の効率利用と IoT や AI 技術の活用によって、世界に先駆けて高度な資源循環型社会を構築し、この仕組みを世界に広げていくということを提言いたします。金融分野においては、海洋環境の保全と海洋資源の利活用をファイナンス面からサポートし、2030年に50兆円規模のブルーエコノミー市場を確立することを提言いたします。私たちは本日この提言を発表するとともに、それを実現するための具体的な方法、ロードマップも20ページ以上にわたる資料で、URL で公開をしました。皆様のところに配布いたしました資料および、もしお手元になければ URL でも、本日の、提言を日本語および英語で公開をいたしましたので、ぜひ、後ほどゆっくりとご覧ください。新しいブルーエコノミーモデルの構築をここ国連海洋会議の場で
発表できたことを大変嬉しく思います。小林様、私からの最初の提言の発表はここまでですけど、もし時間が許せば、あと少しまた詳細を紹介させていただきます。まずは英語でちょっと骨子を皆様にご紹介いただければと思います。よろしくお願いします。様、ありがとうございました。You might have already heard from the receptionist that they have simultaneous interpretation services that we would like to ask you to use your phone device to listen to it. But just to give you a bit of the highlight of what Mr. Fujita mentioned, that in terms of the sustainable fisheries, this application of digital technology for optimal use of fishery resources is an important way of promoting sustainable fisheries. And the development of this cold chain, supply chain of the seas is another aspect to enhance the value-added product marketing and the supply chain development, including developing countries. In terms of the climate change, of course, decarbonization, emission reduction is an important point, but decarbonization in the maritime sector, the use of ocean-based renewable energies, blue carbon sequestrations, these are the key pillars for undertaking actions. In terms of the finance, she mentioned that 10 trillion Japanese yen blue economy market should be targeted in efforts to promote sustainable blue economy model. For that aspect, innovative financing, blended financing is a very important part, and local development initiatives is another aspect to engage local communities and stakeholders in the efforts to promote sustainable blue economies. For the summary and the main text of the recommendations from this expert group of Blue Ocean Forum are available on the online. We will give you the QR code to access the document, and this is the document that is seen as a tool for us to get engaged in the dialogues and the partnership for developing and pursuing a sustainable blue economy. So we really value your partnership with you all in the pursuit of sustainable blue economies. After this, we will have thematic sessions. One session focuses on fishery resources and circular economy. And the next session will focus on finance, climate change, and local development initiatives. And the third session will be a kind of wrap-up and future perspective sessions. So right after this, we will have 3 thematic sessions, and we have invited some of the overseas participants to act as a discussant for the discussions based on the thematic recommendation that will be introduced by the Japanese expert group members. Before concluding these sessions, I just wanted to invite the President of Juniors to give us kind of reflections of how we should move forward in the pursuit of sustainable economies and international. Well, first of all, thank you, Doctor, for that presentation. And it is indeed important that we leverage the power of digital technology to help us in managing our oceans and really optimizing it for the use of our people. Ultimately, that's what we want to do is to find ways to help our people improve their lives. And part of that is, I think, it's so important to have a good cold chain, because that way you maximize the value of your catch and you get it to the people at the best quality for them to be able to consume, which ultimately provides more for the people that fish and everybody along the chain. So everybody wins. I think that's so important, and so important that we deploy finance in a way that really meets the needs of all different sectors. And
I think for small islands, like Palau, Japan is a very important partner, and we appreciate the leadership. And we want to partner with you and to continue to strengthen our work in sustainable blue economies. We are big ocean states, as we said, and Japan is a very big ocean state too. So together we can protect our oceans and ensure that they provide for our people. So, thank you. Thank you very much, President Ricks. And I think with this, maybe we will carry on the conversations in the subsequent sessions. Once again, please give a big round of applause to President Ricks and his speech. 一回来てもらっていいですか。はい、大丈夫ですか。大丈夫です。So we have a 5 minutes break and we will start at the 9 o'clock. Thank you.
and also material circulations with an emphasis on elimination of marine plastics. For the next sessions, for the Japanese part, Ms. Fujita will moderate, and we have 2-3 overseas discussants who I will invite to the stage to give us some feedbacks and suggestions for future partnership. So I now hand over the floor to Ms. Fujita to moderate the first part of this thematic sessions on sustainable fisheries and material circulations. So, Fujitaさん、お願いします。はい、まずは水産資源について、議論をしていきたいと思います。その後に、資源循環のことも紹介したいと思います。水産資源は、私からまず簡単にどんなことを提言に盛り込んだかを、特に国際社会との、関係においての、提言とを、紹介したいと思います。国際社会に対しては、例えば日本は環境 DNA などの、こういうデータ大変強い観測網を持っております。この環境 DNA 観測網の整備や、部位、センサー、カメラ、衛星、ドローンなどを組み合わせた国際的な観測体制に協力をして、取得したデータを持続可能な水産業に活用できるように国際社会に貢献したいと思っております。また、日本は主要な水産市場国として、サプライチェーンから遅延や社会リスクを軽減する仕組み作りを国際社会に発信し、過剰漁業、IUU 漁業、人権侵害の解決に取り組む水産事業者を支える仕組みや資金メカニズムの構築を働きかけます。また、地域の水産業、これも大変重要です。これを活性化させる、取り組みを日本では海業と、称して進めておりますが、ここから得られた日本の知見や経験を国際社会に発信し、小規模多品種を扱う水産事業者を守る仕組みや資金メカニズムの構築を日本は世界に対して働きかけていく予定です。また、企業の、取り組みも大変重要ですけど、もちろんサプライチェーンとしてトレーサビリティを確保し、持続可能な水産物の調達比率を高めること、それによって水産リスクを低減することを頑張っていただく、これを提言します。一方で、リスク低減だけではなく、新たな機会の創出としてですね、例えば、環境に配慮した養殖であったり、藻場の造成やブルーカーボン創出などを通した機会の創出、また、気候変動の適応策によって、例えば魚種が変化していく、こういったものへの対策なども、機会となり得るというふうに考えております。科学データを活用した水産 DX を活用するスタートアップとの連携を通じて、従来の海洋水産ビジネスの枠に収まらないマリンビジネスを創出していくことを我々は提言いたします。では、この水産資源分科会について、私たち日経グリーンオーシャンフォーラム有識者委員会で特にこのテーマでリーダーを務めていただきました花岡若さんから、この分野で特に重要視すること、議論を通じて感じたことなどを紹介いただきたいと思います。花岡さん、よろしくお願いします。藤田さん、ありがとうございます。Bonjour, good morning, everyone. My name is Wakao Hanaoka from Seafood Legacy. I played as an expert group member as well as the leader of this subcommittee of the seafood stock management. I prepared my speech in Japanese language, so I will change my language to Japanese, but I appreciate you use the translation service. 皆様おはようございます。シーフードレガシーの花岡若尾です。日経ブルーオーシャンフォーラムの有識者委員および水産分科会の団長を務めてきました。この分科会からの提言について少しお話をさせていただきたいと思います。よろしくお願いします。まずこの背景ですけれども、もうたくさんお話がありましたように、
水産物は世界で最も取引量が多く流通する種類も多岐にわたる国際商品です。世界の需要は2050年までにほぼ倍増するというような試算とされています。しかし現在、世界の漁業資源は約4割が乱獲状態、約5割が利用限度の上限に達するという危機的状況です。このままいけば将来的には水産資源をめぐる食料争奪や飢餓が深刻化するという可能性も指摘されています。また、資源の枯渇に加え、気候変動、IUU 漁業、人権侵害などの問題も深刻化しています。課題解決に必要なもの、持続可能な水産サプライチェーンの構築、フードシステムを作っていくんだということを私たちの分科会では話していました。さらにこの日本の役割というところですけれども、この課題をどういうふうに国際規模で解決していくのかというところで、日本のステークが特に高い分野で国際社会が必要とするシステムを作って回そうというのが、私たちの分科会がこれまで取ってきた基本的なスタンスです。日本は世界の大手水産企業100社のうち、本社を構える企業が最も多い国であり、国内消費量の約半分も輸入に頼る世界有数の輸入水産物市場です。世界の水産サプライチェーンの中核の一部になっており、その強大なバイングパワーを国内外の生産現場及びサプライチェーンの改革へのモチベーションやインセンティブとするというようなモデル構築が急がれています。同時に日本は、藤田さんからもお話ありました、豊かな海に四方を囲まれ、小規模多品種の魚を生産する多様な沿岸コミュニティを津々浦々に持ち、海とともに歴史や文化を育ててきた帰国及び沿岸国の一面も持ち合わせています。地域の伝統文化を継承する小規模漁業者を守ると同時に、DX の推進、次世代や異業種の新規参入などによって、従来の水産業の枠組みにとどまらない新たなマリンビジネスを展開していくんだというところが、私たちがこの提言の先に描く社会の姿です。議論はこれ2年間、約2年間にわたって行われてきましたけれども、この間、団長を務めた私からの提案内容が、いや、それはできないよ、そんなことやられたら困るよみたいな、緩められたような議論というのは一度もありませんでした。分科会のメンバー、企業の皆様が中心でしたけれども、むしろ、これも重要だから加えよう、あれも重要だから強化しようという、極めて積極的なスタンスで、皆さん求まれていったで、これができたというところがとても印象的です。まずはビジョンを共有することができて、能動的な共同ができたこと、素晴らしいことだというふうに思っています。で、この具体的な、提言およびロードマップの内容でしたけれども、まず日本が世界に向けて、発信していくべき提言というのは、藤田様が、もうすでに、ご発表いただいた、ものになります。ニースで今まさに行われている国連海洋会議、ここには、国連に加盟する政府の代表団を中心に約3万名のグローバルリーダーたちが集まっています。そこで、この日本から国際社会に対しての提言をできたと、しているということを非常に意義があることだというふうに思います。観測体制の構築とデータの整理という部分でも、小規模漁業支援の仕組みと国際展開というところでも、持続的な調達、持続可能な調達という部分でも、その3つにおける国際提言、国際社会に対する提言をさせていただきました。さらにそこに加えて、日本政府に対して、以下4つの提言というのも、この分科会は、まとめました。これはロードマップ的な意味合いもあると思います。まず1つ目、持続可能な水産業の実現を目指して、環境 DNA 観測網の整備、V センサー、カメラ、衛星、ドローンなどを組み合わせた観測体制の構築、そして取得したデータを省庁間の壁を越えて国全体につなげること、これが大事だと思います。2つ目、異分野の企業やスタートアップ、若者や女性など、水産分野、海洋分野のビジネスに新規参入できるような規制を改革していく、規制を改革する。さらには資金調達をスムーズにしていくこと、これが2点目です。3点目、データに基づく持続可能な水産業に十分な資金が流れる仕組みを作ること、加えて小規模多品種を扱う水産事業者を守る仕組み、資金メカニズムを構築すること、これが3つ目です。そして4つ目、世界有数の市場国として生態系破壊、IUU 漁業、人権侵害に関する水産物の市場流入を阻止する措置を世界の主要な水産市場国と連携して強化していくこと、また関連する国際ルールに形成を主導すること、これが4点目です。特にこの4点目、IUU 漁業に関してですけれども、今日の夕方にもUnocのメイン会場でセッションが組まれている IUU 漁業アクションアライアンス、これへの国際的な
こういうような国際的なプラットフォームへの日本政府の積極的な参加が、国際ルールの形成を主導する立場に位置する上で極めて重要です。参加することによるリスクはほぼなくて、参加しないことのデメリットが大きい。こういうような機会をいかにうまく掴んで活用していくか、まさにこのユノックの会場で何が日本が世界に身をもって出していくことができるかということを示すいい機会だというふうに思っています。さらに、ここまでは日本政府に対する提言でしたけれども、この分科会のメンバーは日本の企業群に対しての提言をまとめています。水産流通に関わる企業に関しては、取り扱う水産物において生産現場から最終消費地までをカバーして、電子的かつ異なるシステムでも相互運用が可能なトレーサビリティを確保すること、また人権や環境におけるデューデリジェンスを実施するということ、これらの取り組みを通して環境人権に配慮した持続可能な水産物の調達比率を高め、自然や社会への負荷を減らすようなマーケットになっていくことです。また、生産に近い企業に対しては、魚種の変化への対応や防災などの気候変動適応策にも、これも新たな機会として、環境に配慮した養殖、藻場造成、ブルーカーボン創出などを新たな機会として創出していくこと、科学的なデータを活用した水産 DX を推進するスタートアップ、それらとの連携を通じて、従来の海洋水産ビジネスに収まらない、より大きなバリュー枠のマリンビジネスを創出していくことということを、提言としてまとめました。ちょっと駆け足になりましたけれども、以上が水産分科会から、国際社会、日本政府、そして日本の企業群に対しての提言内容となります。ありがとうございます。ありがとうございます。では続きまして、資源循環にしたいと思います。こちらは、時間の先生がしたいと思います。石川先生の意見は、を現在構築していく一方で、他国からの漂着ゴミにも悩まされている地域がまだまだ多いです。プラスチックゴミの海洋流出を減らすために、シェアリング、リマニュファクチャリング、リファービッシュの適用を促進し、バージン資源の使用を段階的に減らして、素材の使用寿命をできるだけ伸ばす必要があります。サーキュラーエコノミーへの移行に向けては、IoT や AI などの新たな技術の活用が期待されますが、すべての製品に適用できるわけではありません。リユースに適さない製品、素材代替ができないプラスチックゴミや高度なリサイクルが必要になります。海洋プラスチックゴミの漂着国であると同時に、発生国でもある多くの途上国や島しょ国では、サプライチェーンにおいても衛生、安全性を確保するために、プラスチックが果たしている役割は大きいです。陸から海洋へ流出する、いわゆる管理できていないプラスチックゴミの総量は、年間6000万から9900万トンあると推定されており、その6割以上はアジア諸国からの発生と見られております。太平洋に面した海洋国家の日本は、プラスチックの発生対策とともに、漂着ゴミ対策にも積極的に取り組む必要があります。アジア農村地域や島しょ国を含む途上国や沿岸諸国との連携を進めて、海洋プラスチックゴミの発生源対策を支援し、漂着ゴミ対策に関する国際的な枠組み構築の議論を主導していくことを宣言いたします。そのために、少し具体的な、を紹介いたします。国際社会に対しては、
我々、日本政府としては、まず、海洋マイクロプラスチックに関する科学的な知見を深めるデータ収集を行い、調査方法の国際標準化と長期的なモニタリング体制を確立して、生態系及び生態に対する影響の調査研究を進めるよう、国際社会の議論を主導していきます。また、途上国に向けては、日本でうまく回っているリサイクルのこの仕組み、この導入の、を支援していきます。また、国際プラスチック条約などの枠組みなど、国際的な議論を主導し、プラスチック流出防止に向けた2国間、多国間の制度設計に積極的に関わっています。続きまして、石川先生からのコメントもちょっと託されておりますので紹介いたします。実は日本は最初からこのように、資源循環、うまくいくまでに大変長い歴史がございました。課題もありました。それに対して、途上国を含め世界に対してそのノウハウや技術をこれから供与していくことを提言しております。ということで、少し振り返った、お話を紹介いたします。日本は20世紀後半の動脈経済における高度経済成長を達成しました。生産、消費された、大量の製品を処理する静脈システムの整備や、これに遅れましたが、当初、埋め立て量の最小化を目的として、焼却炉の整備を進め、燃やせるものはすべて燃やすという徹底した焼却政策で、適正処理を、達成してきた歴史がありました。これは、日本の居住地の面積の割合が小さく、人口密度が高いという、こういうような国において、究極の先計経済の一つの形でした。しかし、その後、焼却によっても約 10% 程度の焼却灰が発生することから、焼却炉の整備と並行して、市民による分別と自治体の資源分別収集制度を整備し、ゴミの収集量の削減と資源循環の促進を図ってきました。さらに20世紀末から21世紀初頭に拡大生産者責任の考え方に基づいて、製品別のリサイクル制度を整備し、資源循環を促進してきました。2000年には資源、循環型社会形成促進基本法を整備し、国として資源循環政策の枠組みを定めました。これは世界的に循環経済が注目された時期に15年先んじて取り組んでおり、経済だけの枠組みではなく、社会全体の枠組みとして資源循環に取り組んできたというところが日本の大きな特徴です。ペットボトルにつきましては、1996年に容器包装リサイクル法が一部施行された時から、国の制度としてリサイクルを始めました。開始当初は、使用済みのペットボトルを再資源化するリサイクラーもほとんどいなくて、2005年までは市町村が分別収集、選別管理した状態での経済的な価値はマイナスで、処理料の支払いが必要でした。この間、清涼飲料メーカーやペットボトルのメーカー、色付きボトルや一種プラスチック、アルミキャップの使用自粛、ペットボトルリサイクル工場の立ち上げなど、さまざまな分野でさまざまな努力を続けました。2006年には収集されたペットボトルの価格は全国平均としてプラスとなり、2020年以降さらに高騰し、2024年には1トンあたり6万5000トンになっております。収集されたペットボトルの用途として、現在はようやくボトルトゥボトルのリサイクルが進み、日本においては 100% 再生ペットによるボトルが大手飲料メーカーの主力商品のボトルとして使われており、2023年度には販売されているペットボトルに使用されているペット樹脂の 33.7% が再生ペット樹脂であり、
再生ペット樹脂の 54.7% がボトル用途に使用されています。また、シート、繊維などを含めると、ペットボトル販売量の 85% が再生ペット樹脂として利用されており、リサイクル率としては、米国、ニューヨークを上回り、世界最大水準を達成するに至りました。この成功は、生産者による分別分別、生産者によるリサイクルに向けたボトル設計と標準化、リサイクラーの技術開発、行政による分別収集制度の運営、国によるリサイクル法の制定が相まって達成できたものであり、市場経済メカニズムのみでは達成できないものでした。日本が過去50年間で大変苦労して達成した、この適正処理が行われていない社会から、高度な資源循環、サーキュラーエコノミーが始まった社会への変革の経験は、他国においても参考になるものと考えております。日本の技術やノウハウ、仕組みをぜひ国際社会に対しても伝授し、技術供与をしていくことが世界に貢献することであるというふうに考えております。ぜひそのような取り組みを進めていきたいと思っています。というメッセージを石川先生からいただいています。はい。では、続きまして、次のパネリストとして、牧陽子様、一橋大学の、非常勤講師を務めております、牧陽子様も、日経ブルーオーシャンフォーラムの有識者委員会の委員として参加されました。牧様は、水産資源及び資源循環両方について、今日はコメントを、用意していただいておりますので、ご紹介いただければ。まず、牧さん、よろしくお願いいたします。Thank you very much, Fujita-san. Tout d'abord, bonjour à tous, mesdames et messieurs. Hello, everyone. I'm Yoko Maki, a member of the Blue Ocean Expert Committee. I work for a company and also serve as an adjunct professor at a university. So today, I'm honored to be here in Nice from Japan during the United Nations Ocean Conference to participate in this forum. So, I have a special connection to this France. So please see the screen. So during my university, I spent a year as an exchange student at HEC Paris Business School and an MBA from the University of Paris and worked for over 12 years at Pernod Ricard and Moët Hennessy as French companies, where I was involved in various aspects of CSR and sustainability. So currently, I serve as Director of Sustainability and ESG at McDonald's Japan, while also teaching sustainability at Hitotsubashi University. So I have come to realize that there are various approaches to the global environment and oceans in France, Japan, and the United States. So recently, I participated in a street cleanup event, Marine Litter Zero Week, organized by the Nippon Foundation and the Ministry of the Environment. So Nippon Foundation, which is also related to the Sasagawa Peace Foundation, where many companies and citizens gathered. On that day, we collected over 100 kilograms of lunch. So as you are well aware, approximately 80% of marine litter originates from land, cities, and flows into the ocean via rivers. So therefore, reducing marine litter requires efforts not only at sea, but also in cities, living areas, and within companies. So it's estimated that by 2050, the volume of marine litter, including plastic, will exceed the volume of fish. So, as stated in the recommendation of the Resource Circulation Subcommittee, to solve the problem of marine plastic waste, we will take
the lead in the world in building an advanced resource circulating society through the efficient use of terrestrial resources and the utilization of IoT and AI technologies. So Japan is a country with a high level of literacy regarding waste separation, but it has been quite behind in material-to-material recycling, considering thermal recycling, which converts waste into energy as recycling. So in this context, efforts are currently underway across companies to promote the 3 R's: reduce, reuse, recycle, and to transition to alternative materials such as paper, wood, and bioplastics like biodegradable plastics, biomass plastics, etc. So as substitute for plastic. So to address the issue of marine plastic waste, so it's essential that each individual and company take action to reduce waste and facilitate a smooth progression of the circular economy. Then next, so in line with the recommendation of the Marine Resource Subcommittee, so build a sustainable seafood food system through science-based seafood digital transformation and grow the marine business into 10 trillion yen industry by 2030. So currently, our company uses only MSC certified Alaska pork to provide filet fish to our customers. So as you all know, Japanese people are a nation that consumes a significant amount of fish. So we like fish. So to prevent the depletion of our abundant marine resources, we should only use seafood obtained through sustainable fishery practices that consider both fishery resources and the environment. So what we can do? So as consumers, as a member of a company, and as educators, so we must respect that the marine environment and start with what each of us can do. So may the rich natural environment be passed on to future generations. Thank you for your attention. Merci de votre attention. 次のパネリストは、東北大学の近藤先生です。近藤先生も、日経ブルーオーシャン有識者委員会のお一人です。本日はビデオメッセージでコメントを寄せていただきました。では、近藤先生の、近藤先生はですね、環境 DNA、Environmental DNA の、大家でもございます。特に私たち科学データの重要性、今回、提言しております。近藤先生からその点についてもコメントいただきました。では、ビデオメッセージよろしくお願いします。皆様、こんにちは。東北大学、そして WPI-ABEC に所属しています近藤道夫です。今回は現地に伺うことができず、こうしてビデオメッセージという形で参加させていただくことになりました。この貴重な機会をいただいて、心から感謝をしております。私は日経ブルーオーシャンフォーラム有識者委員会の水産資源分科会において、提言の取りまとめに関わる機会をいただきました。科学、産業、政策、地域の現場、それぞれの多様な知見が交差するこの場で、未来の水産資源管理について、多様な視点から議論を交わしたことは、私にとっても非常に刺激的で、貴重な経験です。水産資源は私たち人類が依存する最も基本的な自然の恵みの一つです。しかしその背後には極めて複雑な生態系のダイナミズムが存在します。このような生態系が安定的に機能するためには生物多様性が大きな役割を果たしています。これは生態学の基礎理論としてもよく知られています。特に地球温暖化など、環境が変動する時代には、
一つの種や一つの資源に依存するのではなく、多様な生物をうまく活用していくことが、実は生態系サービスの安定性にとって極めて重要です。言い換えれば、多様性こそが安定性の源泉であり、それを生かしていくには、人間社会の側もこの自然の多様性を受け入れて、柔軟な利用を行っていく必要があります。こうした考え方において、アジアモンスーン地域に広く見られる小規模、多品種型の漁業は、時代に合った持続可能な戦略として再評価されても良いかもしれません。特定の魚種に依存するのではなく、季節やあるいは場所によって漁獲対象を変え、地域に根ざした多様な水産資源を柔軟に適応的に利用していく姿勢は、まさに生態系の多様性に寄り添う生きた洗礼だというふうに言うことができます。しかし、そのような柔軟性や多様性を十分に生かしていくためには、それを支える知識のインフラが必要です。つまり、きめ細やかな生態系の利用には、それに見合うきめ細やかなデータと科学的な評価手法が欠かせません。勘や経験に頼るのではなくて、科学とデータに裏打ちされた意思決定が今、より強く求められているのです。その点で私たちが取り組んでいる環境 DNA、あるいは eDNA とも呼ばれますが、これを活用した海洋生物多様性の観測は、新たな可能性を切り開くツールとなり得ます。eDNA、これは目に見えない形で海中に存在する生物の痕跡を分析することで、そこに生息する生物の種類や、あるいは分布を高い解像度で把握できる技術です。この技術を軸として私たちは現在、日本初の国際的な観測ネットワークであるアネモネグローバルの構築を進めています。この観測網はアジア太平洋12カ国と連携していて、2025年の3月には国連のオーシャンディケイドアクションとして正式に採択されました。これは日本の科学技術が国際的に期待されている証であり、また私たちに課せられた責任でもあります。アネモネグローバルは科学に基づくデータを地域社会と共有し、政策や生物資源管理に生かしていくための新しい基盤づくりを目指しています。データに基づいた共同こそが気候変動、生物多様性、地域経済という非常に多様な課題を乗り越えていく鍵になると信じています。水産資源分科会の提言は、こうして新しい科学的な知見と現場で積み重ねられてきた経験を結びつけて、社会実装に向けたロードマップを描いています。また、全体提言においても、産官学民が連携して、持続可能な海洋社会を競争するという強い意志が込められていて、私はこの考え方に強く共感しています。最後に、この United Nations Ocean Conference が国際社会の英知と経験を結集し、持続可能な海洋の未来に向けた具体的なアクションを生み出す場となることを願っています。私自身も一人の科学者として引き続きデータと知識を通じて貢献してまいります。ご清聴どうもありがとうございました。先生のメッセージでした。続きまして、また万博会場から、サラヤ社長、サラヤ社長も有識者委員会の重要な、委員の一人です。サラヤ社長からコメントいただければと思います。サラヤ社長、いかがでしょうか。はい、よろしいでしょうか。ありがとうございます。藤田さん、ありがとうございます。Thank you, Mrs. Fujita, for introducing me. First, is there His Excellency Minister from Maldives there? We have some schedule changes and Okay. we have some other overseas discussions in place of Maldivian minister.
he's not unfortunately be here. Okay, I understand, but I want to announce, please give my best regards, because Blue Ocean Dome will be moved to Maldives after the term. So please remind him that this is going to be his territory. So thank you very much, and I would like to mention some of the items from my business pragmatic view of the resources and how to use the resources. First, how to utilize the marine resources. Saraya company is now making a small freezing unit called rapid freezer. Rapid freezer is that we just make some process at the local, make fillets or make some process, then they make a rapid freezing of the, for example, fillet or mixed or food with some efforts of the laborers. Then we freeze them to minus 20 degrees within 20 minutes, which result in a very, very good quality of the meat after you transport to the places of the consumption. We can utilize reef containers of 40 feet, 20 feet at the locals. We just pack them up and bring it. So this is a kind of value-adding process. And Japan is very good in the technologies of very sensitive technologies of freezing, or maybe a little bit more on the chilling, or just make temperature minus 2 or 3 to keep the subject very, very aging in a way of preserving them. So these technologies can be available in some form for international development. So we have to collaborate with these technologies to be applied on the local economy. This is number one. Number two, plastic collections on the islands. In Tsushima, next week we'll have a Tsushima week. In Tsushima, there are lots of plastics floating onto Tsushima. One of them is a floating of a fishing net, floater of fishing net, which is made by polystyrene, white part, or maybe it is used for keeping the fishes with ice. So this is a kind of big garbage floating onto the ocean, onto the beach. Then we melt them now with some a little bit inexpensive machine to make a little bit density, with high density, to move out from the islands. We are now developing some machines to utilize plastics of polyethylene, polypropylene, or polyethylene terephthalate PET to make a little bit more in a very condensed form so that it's easier to move out from the island with some economical value. So then we have some still some need of the developments for fishing net or ropes, which are mainly made by nylons. Nylons are very, very strong to cut off. Or then maybe we would melt them to move out. But those are the kind of technologies that we want to do in Tsushima, and we'll talk about it next week. So if it's successful, we can bring them to the islands. There's a president of Palau now in the place. I was admired by visiting in Palau. There's no plastic pollution on the beach because the president urges people to collect them, and this is for the very good, providing very good environment for the tourism, and also he respects some fishing as a sustainable, treat. So we can learn from Palau in this way. So I would like to mention that kind of determination that Mr. President has in Palau,
then we'll need to make such a determination in regarding plastic collection. Number 3 is to make seaweed. Seaweed, we will have a Hokkaido week in July. Then they want to promote how to grow kelp, because kelp were disappearing in Hokkaido. So they want to revive it. They want to utilize it as a good resource of food or some healthy materials. So we still need some innovation to grow seaweed. But I think the growth of seaweed also provide some bed for the fishes and provide good environment for the fisheries. So I think we will have Hokkaido Week in July, and this could be a kind of good hinting of the seaweed growth, and it could provide some hints to the other part of the world on a business basis. So those are the things that we want to share with you from Japan, and in a very pragmatic way of moving on. And I think we can expand, or we can promote or exchanges of ideas through this network, through Expo and also United Nations Conference. So thank you very much for giving me such a time. ありがとうございました。では、この後は海外からの、パネリストを、小林様からご紹介いただきます。Thank you. And I think we have had an extensive presentation of the thematic recommendations. I now have a pleasure to invite overseas discussant. First, Mr. Joseph of the Marshall Island Marine Resource Authority Executive Director. May I invite you to be seated in front. And the next, His Excellency Ambassador Dale Weber, Special Envoy of Climate Change, Environment, Ocean, and Blue Economy of Jamaica. Please be seated in front as well. I had the presence of Ambassador Filippo Tarachini, but I was told that he may have to leave for the plenary sessions. I guess Ambassador Filippo probably had to go. And next, I have a pleasure to invite Dr. Hans Otto Fortner. He's a former co-chair of the working group too, and he's also the key person in producing 2019 Ocean and Cryosphere IPCC report. We are very pleased to have Dr. Hans as well, Bill Cohen. And due to some schedulings, we had to juggle a bit, but I think please be seated. We have 3 distinguished discussants to give us a feedback we have had on these fisheries, marine plastic pollution controls, and that's a lot to do with the sustainable oceans. Due to the time constraint, I have to ask you to condense your remarks maybe in 3 minutes or so. So may I invite now Mr. Joseph to take the floor. ありがとう。小林さん、皆さん、ありがとうございます。It was perhaps very fitting that our president from Palau made that remark before we leave. Culturally, we owe the respect and first and foremost acknowledgement for our leaders to make a remark. And so with this remark, I am very honored to make a follow-up remark from the Marshall Islands in terms of the thematic issues presented, and it's a great privilege for me to speak with you today at this very important gathering. The Marshall Islands, like many other small island developing states, depends heavily on its marine resources for food security, livelihoods, cultural heritage, and economic development.
And I think we all heard that throughout this week and probably throughout every event that a small island developing state member is speaking. So no doubt it's important. But I want to capitalize on one key partnership that we have that elevates that importance in terms of not only economics and livelihood, but culture. And Marshall Islands has many diplomatic partners and network, including Japan. And so I will perhaps capitalize on our relationship with Japan because it's quite unique and it's very, not only based on fisheries economics, but also cultural exchange. In fact, it's the only network of assistance collaboration that we've had with Japan in establishing mirrored co-ops, community-based fisheries cooperatives. And in the islands, we've established 13 co-ops based on models with Japanese co-ops that are quite successful. In fact, challenge with things like price of fuel and maintenance of transportation, but that's throughout the Pacific. Nevertheless, a very important one. It has raised livelihood in terms of income generation, extra income generation. In fact, before these co-ops, these outer island communities are reliant on copra export. Copra export is not an easy job in the islands. They collect the coconut, husk the coconut, and dry the coconut, which is a painstaking job and yield probably $20 a pound. And with the establishment of the co-ops, therein lies another extra income opportunity. The point is that we do not have this kind of relationship or mechanism or cooperative from any other of our partners. And so it's not only based on mutual respect, but also cultural ties that in fact elevates the importance of the ocean, the fisheries, and of course the people that rely on it. And I think one of the speakers up here says, stressed the importance of fisheries to the Japanese people and the culture. We share the same. And so with that very successful model, and with time constraint, let me just allow me to just pick on 3 issues that maybe warrant future collaborations, and not just with Japan, but throughout all the partners that we have in the Pacific, and not just the Marshall Islands. So one, islandization in the face of globalization. Islandization is coined by Japanese, the Japanese fishing industry. They want to look at basing, mirroring that community co-op on a large scale with the likes of the longline fishing, the purse seine fishing, and the pole and line fishing. And they've looked at the Pacific where they could geographically base their industry to allow for growth, but at the same time access to the lucrative fishery in the world. Tuna fishery, we all know it's the biggest fishery based in the WCPFC, in the Marshall, Solomon Islands, Tonga, everywhere else. That yields over 50% of the global consumption of tuna. And so Japan's footprint in the WCPFC is quite important. And so is others. And so not only are we faced with increased access, we're also faced with increased competition. And the nuances now include also geopolitical interests, competition. And we're caught right in between. And so islandization in the face of globalization is quite important. That reigns in all these other issues, including also plastics and how we manage plastic from a perspective of Japan and others, islandizing it in a way that it fits the agenda on how we do. Because the fact is this, the common men and women and children in the Marshall Islands, especially in the outer islands, have no idea about SDG 14.
So it's our responsibility as the managers and representatives of the government and the collaborations and the cooperations that we hold with our dear partners to rein in these benefits and translate it in a way that's fit for purpose. So the point is we have quite a bit long way to go. The second one is improve market access in supply chain. Fair to say that right now Japan is facing challenges with its tuna market. There's an economic slump, and perhaps the interests of the younger generations are not as prime as, say, 10 years ago, where the tuna consumption was quite high. And the tuna market in Japan and Tokyo, particularly Tsukiji, was high demand. I was an intern in Tsukiji first, Pacific Islander to work in there. And it was quite an impressive sight to see all the tuna from the Pacific, including the Marshall Islands, that make its way through the dock. 1 minute for 3 tuna to be sold. That's quite impressive. It may not be the same, I mean, it's the same, but it may not be the same value, say 10 years ago. And I think Japan needs to look at itself and position itself in the global market to improve market access for the island to continue to participating in the Western Central Pacific Fisheries Ocean. And the last one is the MCS program, and I think my friend on the far left alluded to it. We hardly see any Japanese collaboration in the space of monitoring, control, and surveillance. Although we have collaborated in the space of the Tuna Commission, WCPFC, fair to say it's sometimes a hit and miss. And so I really look forward to the programs that has been highlighted for future directions working with Japan and of course all other partners. So on that note, thank you very much for the opportunity. Thank you very much, Mr. Grant Joseph, Executive Director of the Marine Resource Authority of the Republic of Marshall Islands. Let's invite His Excellency Ambassador and Special Envoy of Climate Change, Environment, Ocean, and the Blue Economy of Jamaica. Thank you. Thank you very much, and good morning to you all. It is my pleasure to be here this morning and at the invitation of Masanori to share some thoughts and some views. I recognize my Caribbean colleague, Branson Bell from Antigua, and I will comment on that in a second. So Jamaica is in a special position, not just by location, but by operation. By having the Seabed Authority and UNCLOS hosted in Jamaica, and it is the only SID that has such a designation, we have a responsibility and a role to play. And we would like to execute that role and share it with our neighbors. We're champions of the ocean, and our membership as a member of the Ocean Panel is an affirmation of what we would like to do, how we would like to make a difference. In this context, Jamaica is proud to have on Monday lodged its ratification of the BBNJ, which I think brought us to 50, 10 more to go, and I think we come into force. This is important. Thank you. On a policy level, in Jamaica, we are making changes to our policies to try and fit for purpose that which is necessary. The legislative arrangements allow us to set a roadmap, and this roadmap now includes Blue Economy. And I would like to thank the Saskatchewan Peace Foundation for, in 2023, hosting with us in the University of the West Indies in Jamaica, a Blue Economy Forum, which opened the eyes of many Jamaicans, Caribbean, and the government that there was a need for a blue economy to be a part of our structure. I am now the first ambassador from Jamaica in the blue economy. Our pledge to finalize our overarching protected area policy and move to protected area of our keys management is an important part of the development. Keys are important to Jamaica because as an archipelagic state, we now have control of a number of islands offshore from Jamaica. This is good, this is also bad. Jamaica has the largest conch fishery in the world, and I pause for emphasis, the largest conch fishery in the world. We may not have tuna, we may not have some of the other large pelagic species,
but we do have conch and we do have lobster. It does, however, pose a problem, which has been mentioned by colleagues at the head table. IUU fishing. We have a problem which we're asking for solutions. There is a solution required where IUU fishing does come under our regulation, does come under a mechanism which allows us to better manage this. So far, we have a partnership with Norway, which allows us to start that issue, which is the Blue Justice Partnership. But we need more tangible partnerships and tangible opportunities. I will mention one that is already working. I would like to thank the government of Japan for their donation through a grant of 420 million Jamaican dollars. We have received 4 vessels to patrol the areas between Jamaica and its federal keys where the conch are found. So our thanks for the cooperation and the collaboration again. Finally, we wish to plot a chart forward in terms of what we need. In order to further strengthen our environmental resilience, Jamaica would welcome collaboration in the generation, collection, storage, and the use of data in terms of environmental policy and development. We also would like to see the development of tools such as marine remote sensing and sensing technologies to help us manage our areas. The development of marine spatial plans, which require AI as a new dimension, and access to MSMEs to participate in and support the blue economy as we begin to grow from the bottom up. For us, the IMO is an interesting component of what we do, and Jamaica has always been an active part of the IMO. Jamaica has been an active participant by promulgation of IMO regulations, and Jamaica also has the only entity in the English-speaking Caribbean, the Caribbean Maritime University, which is accredited to teach, train seafarers and officers. And I will comment that over the last 2 years, we have trained more women in our institution than men. So there is a lot to be gained there. Finally, INC and plastic is an important component. And while we are working at trying to get to a closure in August, and I ask all to think about Articles 3, 6, and 11, which do need to be discussed, and we come to some conclusion before we get to the August discussion. It is something we need to have greater consideration about and greater decisions made. But I would like to put on the table that we must do it as a full life cycle, and we must start from the source. It is separation at source. It is production that must change, not just disposal or recycle. With that, I thank you for the opportunity and look forward to continued relationships in Jamaica and Japan. Thank you, Adele, and I think also acting as the director of the Center for Marine Science at the University of West Indies in Jamaica. We really value our partnership with you, and thank you indeed for your remarks. Now, I have a pleasure to introduce Dr. Hans Otto Popner, former co-chair working group 2 of IPCC that produced the 2019 special report on ocean and grass field. Dr. Hans, please. Yeah, thank you very much. Thanks a lot for this opportunity to be here and to join this community again. I see representatives of the small island states, see representatives of Japan. Thanks a lot to the host for this opportunity. And we heard, at the time I've been here, we've heard a lot about solutions that are being implemented and approaches that may take us and hopefully will take us into a better future. And all of this is promising. What I would like to remind us is of the question that we always have to ask us the question, to what extent what we're doing is enough. Is enough for the time and within the time window that we have to establish sustainability for the ocean and for the planet as a whole. We have important targets in climate policies, and I've been witnessing the development of those based on our report activities in the IPCC in the 5th and 6th assessment cycle. We have the Paris Agreement, and we have a timeline in terms of what we want to do with the emissions. But we must be aware that until we are fully stopping emissions, situation will be getting worse. And the same situation is concerning the plastics pollution. We have emerging agreements, we have approaches
And we have a debate on whether we just need to work on recycling rather than production. I would fully agree that it's unrealistic to just work on the recycling side. Only we need to emphasize replacement. Otherwise, we will be buried by the quantities that are coming up in the future. So as long as we don't have a solution, and the solution by 2040 means until 2040, the situation will be getting worse. So the issue is one of urgency. And we've elaborated in the sixth assessment cycle, not only within the Ocean and Cryosphere report, but also within our main reports that were released up to 2023, that there is a shrinking time window with respect to reaching climate targets, that we cannot delay things. And this is a current strategy that we see with respect to solving many and essentially all of the environmental questions. We have procrastination strategies in place. We see them in the climate debate. We see them in the plastic debates, and it seems to be that some of these are the same countries that are following this procrastination policy due to their short-term economic interest. And this certainly needs change, and then it's a major hurdle. So we know enough from the scientific arena, from this insight coming from the sciences in terms of what we would need to be doing. But the problem is that we do not sufficiently want to be doing this. The political will and the will of society is not sufficiently developed to set the priorities in the right way. We talk about climate resilient development in the IPCC arena. We talk about reaching sustainability for the ocean and the planet. And this should be our prime guiding principle. The economic development can only proceed if our wisdom should be pointing in the right direction. It can only proceed in the direction of renewables. The use of natural resources needs to be sustainable in the way that they can fully recover from our pressures, and all of this is a kind of could be guiding principles that take us into a better future in a timely way. And the timeliness, I think, is what is important. Is that I wish. Thank you. Thank you very much. I wish that we will have another time to have some interactions, but unfortunately, the time for the session on fisheries and material recyclation is over. And I really thank Mr. Glenn Joseph and also Ambassador Dale Weber and also Dr. Hans Orta Partner for their very inspiring feedbacks and comments. With this, I guess we wrap up this session on fisheries and material circulations. And as soon as we settle, we will move on to the next session on finance, climate, and local development initiatives. Please join me in giving a big round of applause to speakers. So we will move on to the next session shortly. Thank you very much.
And for the second part, that I moderate in English. はい、皆さんよろしくお願いをいたします。セッション3ですね。気候変動、金融、地方統制セッションの方のモデレートを担当させていただきます。戸田と申します。よろしくお願いいたします。では、早速ですね、始めていきたいというふうに思います。まず、今回は地方創生、気候変動、金融の順番で進めていきたいと考えております。その地方創生についてですね、今、リーダーとして、まとめていただいている、九州大学院准教授の瀬野先生、こちらの方、いらっしゃっていただきます。まず、地方創生の概要についてですね、ご説明いただければというふうに思います。よろしくお願いいたします。はい。ボンジュール。皆さん、こんにちは。九州大学の瀬野です。地方創生ではですね、今までのいろいろな水産資源、それから資源循環、そして資金メカニズムということで、地方がどのように生きていくかということを議論しました。技術的なことは随分と今までの話の中で出てきたんですけれども、地方創生では各地がどのように海とともに生きてきたか、そして現在いる人たちのまだあまり注目されてない、あるいは、自分たちも気づいていないさまざまな、海についての知恵というのを、分かるようにして、それをもっと、活用していけないかということを議論いたしました。一般的には経済的に、活性化するという時にさまざまな施策が取られますけれども、なかなか従来の方法では、補助金であるとか、さまざまな、支援というのがあったんですけれども、海の人たちの持っているポテンシャルというのを十分に出すということができたかどうかは分かりません。その中で、グローバル経済の中で、沿岸域、特に島に関しては、さまざまな、交通の、ハンディであるとか、あるいはその人材がどんどん、都会に出ていくということがあって、なかなかその新しい技術があっても使い切れないだとか、あるいは、地域社会の中で意思決定がどうしても、保守的になるということがございました。今日の、皆様の、議論を聞く中で、日本の海辺の人たち、そして世界の海辺の人たちが、やはりこういったポテンシャルを自ら意識し、そして外の人たちも、沿岸域じゃないところの人たちも、もっと海辺の人たちの能力であるとか、自然とともに生きてきた、特に海洋というダイナミックな自然の中で生きてきた人たちを生かす方法を考えていけないかと思っております。地方創生分科会は、そのような人に注目するということで、進めているんですけれども、現在提言の、最終的な取りまとめに入っております。はい、私の、スライドで、3枚ほど用意いたしましたので、事例をご紹介いたします。私の、住んでいる、そして大学のある九州は、日本の西南の方向にあります。まさに、大陸の近くに面していて、地域の未来を決めるのに、地域社会のすごく小さな、集落の決定から国際的な在り方についてまで連続している。そして地域の人たち自体が外交官的なセンスを持たないと地域社会が存続していかないという特殊な条件でございます。その中で今日、サレア所長からも言及がありました対馬というところに、私も調査をしておりますけれども、この対馬というのは、この海流系の中で黒潮、日本列島をめぐる黒潮という大きな暖流が枝分かれして、東シナ海の水を一緒に巻き込んで、そして、韓国の沖にある、対馬海峡を通って日本海に抜けるというかなり国際的なところとローカルなところをまさに巻き込んでいく海流の沿岸であります。そのような中で、人々はさまざまな知識を得てきました。この海流に乗って多くの人たちがさまざまな海の富をもたらしてきました。そして海藻やアワビやその自然資源を使ってどういうふうに自分たちを豊かにするか、それを交易を通じてどういうふうに販売したら喜んでもらえるのか、そしてそういった大事な商品を保存するのに浜辺の石を使って石小屋を使ってそれをどういうふうに腐らないように保存するのか、さまざまなナレッジが交換されてきました。ですから今、文化財として遺跡のように残っているような桃屋と言われる、石でできた小屋は実は、非常に国際的なビジネスをするための、
地域の人たちが、作っているようなそういう場所でもありました。で一方で、その中で、海藻が枯れてしまって、磯焼けという現象が起こっています。で磯焼けという現象を克服するためにどういうふうに考えているかというと、磯焼けをする前の自分たちの海藻の知恵というのはどういうものだったかというのをもう一度見直しています。写真は、これは対馬ではなくて同じ長崎県の五島列島というところですけれども、今年はですね、ある程度水温がちょっと下がったので、天草の材料、国際的にも、ゼリーであるとか、あるいは医薬品の材料に使えるような、そういった、原料をもたらしていた天草がたくさん打ち上がっています。でその打ち上がった天草を取って浜辺の、道路とか、そういった広場に起こしてこれを出荷するという伝統的な方法があります。この方法は本当に古代からずっと行われてきた漂着する海藻を拾って乾燥して出荷していくというプロセスです。そのプロセスを若い人たちが見ていて、私の研究室の学生もそうだ、こういうふうな現場で、この世界的な材料になっていた、その天草の、収穫というのが行われているんだということに感動しておりました。そしてこの海藻についての知識は新たな養殖、それも海面での養殖に加え陸上養殖の新しい技術を、展開していくときに、こういった地域の海藻とともにあった人たちの知恵というのが大事になっています。どういう水温の時、どういう風の時、どういう場所で海藻が生えているのか、本当に、自らはそんなに名乗らない方々ですけれども、浜辺に行くと素晴らしい人たちがいて、こういう人たちが日本の水産業の基盤を支えています。はい、次お願いします。これが3枚目のスライドです。でもこういった知恵を次世代にどうやって受け継いでいったらいいでしょうか。そして市民の人たちはどのように一緒にやってくれるでしょうか。実は海洋ゴミ問題というのは、市民の方々、消費者、そして、ビジネスの方々が一緒に海を考えてくれる、実はとてつもないいい機会だったかもしれません。海洋ゴミの問題はとても、残念なことです。でもそれ以前の問題では、それは、漁業の人、海洋学者、そして海のある自治体が考えればいいということで、本当に、海の、関係者だけで解決せよと言われてきました。ところが海洋ゴミ問題は本当に多くの人たちが自分たちの生活を考え、そして何ができるかを一緒に共に歩んでくれる、そうした貴重な状況となっています。この真ん中で、説明しているのは、五島列島で高校の時から、そのゴミを拾いクラウドファンディングをして、そして、地域で、宿もやっているような若者ですけれども、自分たちの、島の知恵というのが実は本当に重要なものであった。それを、自分たちの代がつながらなかったら本当に終わってしまうということに気がついて、自分たちの大学の休みの時に普段はおじいちゃんやおばあちゃんたちにお願いして、そして移住者の人に手伝ってもらうような海岸清掃を一緒にやっています。そしてそういった地域がたくさんあることに気がついて、他の島に行っても海岸清掃をしながらたくさん集めた、海洋ゴミの袋を使って、あるいはロープとかブイを使ってその地域の名前を絵文字で書くということをやっています。そういったことでそこの地域に生きてきた人たちの海の歴史というのを海洋ゴミを通じて、何かつないでいきたい。そして今はオンラインがあるので、そういったことを世界にも広めていきたいということで若者たちが頑張っています。地方創生の議論というのはまださまざまな模索が続いています。日本では補助金であるとかさまざまな資金を入れてももう人の数が少ない、そして継いでいこうという人がいない、そういうところのどん底にあるかもしれません。でも市民の方や若い人たちが奮起してくれたことで何か新しい芽が広がっています。そして今日、コメントをくださったさまざまな、島国の方々からは、もしかすると一緒にやれるような、そして同じような思いを、同じような悩みを、考えていけるかもしれない。本当に国際的にこの地球上の海の中で一緒にやっていけるかもしれないという力をいただきました。日経ブルーオーシャンの有識者委員会では、こういったさまざまな分野の方々の知恵をいただきながら、そして一度見捨てられかかった日本の、海の地方が経済界の方がもう一回、激励してくださって多くの人と立ち上がろうとしています。
大阪の万博が、でまたこの提言を披露するつもりですけれども、次は9月になりますが、その時までに、大阪という場所で目指していきます。大阪は実は日本の、近代の、経済システムが始まったところですので、そういった中で新たなシステム、そして日本古来からの、海の知恵をどういうふうにつないでいくかということが、この国連海洋会議を通じて、そしてさまざまなステップを通じて、議論をしていきたいと思います。私からの報告は以上です。はい。先生、ありがとうございました。今、その地方創生に関連してですね、大阪・関西万博の、にいらっしゃいます皿谷社長の方からですね、ぜひ対馬アフリカ等々でですね、いろいろこう、地方が活性化する取り組みをしていらっしゃるというところで、そのあたりのコメントをいただければと思います。よろしくお願いいたします。はい、議長さん、ご指名ありがとうございます。写真写る、ビデオいける？大丈夫、ありがとうございます。清野先生、素敵なブルージャケットでブルーオーシャン盛り上げていただきまして本当にありがとうございます。よくお似合いになっておられて大変素敵です。ありがとうございます。ということで、私ビジネスマンなんです。それでブルーオーシャンドームを、ゼリージャパンと NPO でサポートしてますけれども、地方創生ということを考えるといわゆるですねグローバルエコノミーとローカルエコノミーのね、経済的に言うとそういう話があって、グローバルエコノミーは例えば車とかですね、iPhone とか、それを通じて流れるいろんな情報とか、非常にもうひっきりなしに私どもの中に入ってくるし、ビジネスというものはそういうものに基盤としてですね、特に過去30年40年はマスプロダクションというものがね、やっぱりこう社会の非常に主流になってたように思うんですが、しかしマスプロダクションが行き過ぎると我々の例えば文化、地方の文化とか生まれた出目ですよね、でしょうとか、こういう人間的な在り方とか、そういうものがだんだん失われていくことによって、自分自身が分からなくなったりしますがゆえにですね、清野先生言われたように地方のやっぱりこう文化とか、もしくは食とか、もしくはその意とかですね、やはりそういうものも大事にしていかないかんというね意識が芽生えているように思いますがゆえにナショナルプロダクトであるビールとともにクラフトビールとかですね、地方のクラフトなお酒とか、クラフトジンとかですね、私どももこのブルーオーシャンドーム記念して熊野の酒ジンというのをね1000本作ったんです。熊野のお米と熊野の新姫というですねライムから熊野酒ジンというですねジンを作りまして、先生にもまた飲んでいただきたいんですけど、こういう動きがやはり各地で起こっているというね事実もございますので、そういった商品とか、その農産物を通じてですね、やっぱり我々を地域というものをもう一度見直して取り戻していくというね、こういうことが非常に大事かなと思います。漁業とかでいうと対馬ウィーク来週にやるんですけれども、理不尽にですね他人のゴミで島が汚されているので、我々はこの理不尽さに向かって、ある部分パレスチナインと同じでですね立ち向かっていくようなことは皆でやらないといけないと思ってますが、そこにですねやはり経済というものがやっぱりこう、介在しないといけないというので、対馬のいろんな産物をやはり対馬で加工して、できれば北九州とか九州北部ですね、こういうところの消費に活用していただくと、アイランドエコノミーが地域とともに広がる可能性があるというので、こういうことをやっぱり正直に考えて、どう対応できるかと。で地域にとって、教育とかですね医療っていうのは、逆に言うと中間的な要素があって、医療この間飛行機がヘリコプター落ちちゃったんですけども、そういうものをこれからのテクノロジーで地方がどういうふうにこう活用できるかとか、教育もですね今は、リモート教育がだいぶできるようになって AI がそういうものを助けてくれるようになって、これとてですね地方における不自由というものが解消されつつあるので、
やはり地方の生活をこれから対馬プロジェクトを通じて我々も見直しすることができて、そこにビジネスというものが介在することによって、サステナブルな要は売上を、利益の中で、サステナビリティが実現できると、これがブルーエコノミーということで、この前のセッションにもですねこういう議論いたしました。これをやっぱり応援していただくですね金融というものは非常に大事ですし、なおかつですね気候変動ということにおいては地域自体が、レジリエントではなくなってきてて、例えば、大雨とかですね、それから何ですかね、水位が上昇することによるリスクとか、魚がいなくなるとかですね、海藻がいなくなるとか、こういうこともあるので、これを正しく理解しながら地方創生に結びつけていくということがね、これから大事だと思います。ということで、グローバルエコノミーと地方のエコノミーと、文化とかですね、ライフスタイルというものが非常に大事であるということを、考えておりますので、これがビジネス界からの発言として、ご発言させていただきました。今日は本当にご苦労様です。素敵な、ジャケットも含めて皆様ありがとうございました。金井社長、ありがとうございます。私も対馬に18年ぐらい通って、分かりました。サラヤ社長や日経ブローさんの方が対馬を訪ねてくださって、一緒に考えたり走ってくれたり激励してくれることで、対馬のもともとの海を使ったまさに国際総合商社みたいなそういうセンスがもう一回スイッチが入ってきたと思います。ですから、私たちにとって大事だったのは、もちろん資金もあったとは思うんですけれども、なんかそういったもともとの自分の持っているポテンシャルを気づかせてきて、海を、かけてきた、そして、日本中アジアに活躍してきた自分たちをもう一回見直したことだと思います。じゃあ、来週月曜日、火曜日と対馬ウィークで日韓、日米とお会いしますが、また日本でありがとうございました。よろしく。ご苦労様です。またよろしくお願いします。はい、清野様、サラヤ様、ありがとうございました。以上で地方創生については、一旦区切らせていただきます。続いて気候変動に入っていきたいというふうに思います。気候変動の方はですね、提言のタイトルを、ブルーカーボンの活用や海運の脱炭素を通じてグローバル、ローカル両輪で海の GX を推進し、2050年ゼロエミッションに貢献するというふうにさせていただいています。で、こちらの提言をですね、中心となってまとめていただいたリーダー、デロイトトーマツコンサルティングの高柳義和様から、コメントをいただいておりますので、代わりに読ませていただきます。海洋は漁業や養殖業といった水産業をはじめ、海運、エネルギー、観光など広範な産業にとっての産業フィールドである。世界的な人口増、経済成長を支える供給源として、海洋はその重要性を増しており、その産業市場規模は2030年に概算で約500兆円にまで成長するものが推測されます。同時に陸上の森林と同様に二酸化炭素の重要な収容源でもあり、気候変動の観点からも海洋の重要性を再認識する必要があります。産業市場推計に裏打ちされるように世界的な人口増、経済成長を支える供給源として海洋における産業活動の拡大は不可避であり、その前提下での気候変動対策がまとめられています。特に国際海運は世界の貿易量の9割を担う産業活動の主要インフラです。その CO2 排出量は世界全体でドイツ国を上回る 2.5% に相当します。国際海運における排出量は広範な産業や企業のサプライチェーン上の排出量にあたり、その脱炭素化は世界の産業全体の脱炭素化において極めて重要な位置を占めます。一方、国際
海運は排出削減が困難なハードトゥアベイツセクターに挙げられます。その中で、我が国は、日本は、支配潜伏量で世界シェアが 10% 超を有する世界有数の海運大国にあり、高い輸送品質、環境品質と相まって、その発言や行動に世界の注目や期待が集まります。国際海運の2050年ゼロエミッション目標の達成に向け、官民の機動的な連携のもと、サプライチェーンを広く巻き込んだ脱炭素のコスト及び脱炭素への貢献に応じた利益の公平な配分を実現するための日本初の国際的な枠組みや制度設計の定義が海運大国にある日本の使命と考えます。2050年ゼロエミッション目標の達成には、代替燃料の大幅な転換が不可避であり、その最大の障壁となる世界的な供給体制の確立とコストの負担の壁を越えるべき、サプライチェーンを広く巻き込んだ脱炭素のコスト及びコスト負担の脱炭素のコスト及び脱炭素の貢献に応じた利益の公平な配分を実現するために、国際的な枠組みの制度設計に対して、我が国初の、定義を行い、官民の機動的な連携を喚起すべきである。また、日本では地域各所でブルーカーボン創出に向けた取り組み機運が高まっています。創出されるブルーカーボンによる新たな資金管理を生み出し、地域における内発的なブルーカーボン創出をさらに推進すべきです。ブルーカーボンクレジット市場の機能強化と国際連携を図り、ブルーカーボンクレジットの互換性向上による、購入資金の多様化を通じて、地域への新たな資金源を創出し、地方創生、漁業、推進、生物多様性推進といった地方における骨太な活動推進テーマの一端に位置づけていくことが有効です。これらに加え、海洋の脱炭素に資する技術の広範な投入と実装を通じ、海洋をめぐるサプライチェーンの進化を加速し、海洋の脱炭素に幅広く貢献していくべきです。本提言を現実のものとし、我が国が海洋を通じた地球と人類のサステナビリティに向けた先導的貢献を果たしていくことを期待する。以上です。こちらに、今、高柳さんの、メッセージありました通り、今回、我々の、気候変動分科会の方ではですね、大きく2つですね、やはり国際海運、また、ブルーカーボンクレジット、こちらの方でですね、気候変動に対応して、貢献していく。まさにここは日本の強みであるだろう。そこを、もっと世界に広げていきたいというようなところで、このような提言をまとめさせていただいた次第です。で、その中でですね、今日はですね、商船について、国際海運という商船についての今様に、ご登壇をいただいています。ぜひ、そのあたりのお話をお伺いできればと思います。よろしくお願いいたします。はい。本日の諸先生の引きまでございます。本日はこのような機会を頂戴し、誠にありがとうございます。国際海運は世界の貿易の9割を担う社会のインフラであります。しかし同時に、運航する船舶から CO2 を排出することで地球環境への負荷を与えている産業でもあります。国際海運の排出する CO2 の量は世界全体の 2% を占めていると言われています。また、あらゆる産業の中で国際海運は CO2 の排出が難しいセクターであるとも言われております。しかし、国際海運は社会インフラである以上、さまざまな産業のサプライチェーンの一翼を担っておりますので、国際海運の脱炭素をなくして社会の脱炭素はありません。そのような強い使命感を持って日々脱炭素に取り組んでおります。業界としましては、国連の専門機関である国際海事機関を通じて、海運業界の脱炭素に向けた中長期的な目標を策定し、CO2 排出削減に取り組んでいるところでございますけれども、
当社も日本国の一員として、実効性の高い CO2 排出削減のルール作りや施策の提言に向けてですね、いろんな意見発信を行っております。それではこの機会を利用させていただきまして、当社の具体的にどんな取り組みをしているかということを紹介させていただきます。スライドの1枚目を少しご紹介いただきます。まず、当社の簡単なご紹介をさせていただきます。当社は世界最大規模の海運会社でございまして、いろいろな船種の種類を運航し、世界で935隻の船を運航しております。少し紹介させていただきます。左上のドライバルクというのは、鉄鋼原料ですとか、木材チップですとか、あるいは穀物といったものを世界中で運んでおります。左下の製品輸送というのは、自動車の完成車、あるいはコンテナ、このようなものを運んでおります。それから右上のエネルギー事業、これは LNG、あるいは原油、さらには石油製品、このようなものを運んでおります。右下のウェルビーイングといいますのは、フェリーですとか、あるいは客船ということで、人々や貨物を運んでおります。このような当社において、脱炭素にどのように取り組んでいるのかということを次のスライドでご紹介させていただきます。当社が掲げる目標は、環境ビジョン 2.2 と称しまして、いくつかの中長期な目標を掲げております。この上の左側に書いておりますのは、効率運航ということで、船を運ぶ以上、どうしても CO2 は出ますけれども、燃費効率を改善することで、2035年までに効率改善 45% の削減、これは減単位という言い方しますけれども、1トン1マイル運ぶために CO2 をどれくらい排出するかという効率単位でございますが、これを 45% 削減を2035年までに行う。そして最終的には2050年までに総量としてですね、ネットゼロエミッションを達成することを目標に掲げてございます。具体的なロードマップとしましては、その下のグラフで、示してございますけれども、いくつかの手段を組み合わせて実現したいと考えております。一番上の緑色で書いておりますのが、いわゆる効率運航ということで、どのエネルギーを使おうとも効率的な運航によって燃費効率を改善する。具体的にはいろいろなデバイスですね、技術力を使って負荷低減を果たしてですね、燃費効率を掲げるものですけれども、具体的に一つの例として、1枚目のスライドに戻っていただきますと、その中で左上に書いてありますドライバーの中で示している船ですけれども、これは前の方にホームみたいなものがついてございます。これは当社と造船所で共同開発したもので、ウィンドチャレンジャーと称しておりますけれども、船の運航において風力を活用することで燃費効率を改善するものでございます。これは自動で制御しまして、風向きを最大限有効できるように角度を変えながら運航していくものでございます。これによって5から 8% の燃費効率改善を目指しております。このような取り組みによって燃費効率の改善を果たすということを一つの手段としております。もう一度すみません、2ページ目に戻っていただきますと、その次に、やはりそれだけではゼロエミッションにいけませんので、燃料そのものをですね、低脱炭素燃料に変えていく。まずは足元で利用できる移行燃料として LNG あるいはメタノールというものを使っていきます。しかしこれは化石燃料でありますので、いずれはですね、LNG メタノールもバイオ由来ですとか E 由来とか、ゼロエミ燃料に切り替えていこうと考えております。そしてさらにその下のブルーのところがアンモニア水素ということで、これは船上で一切 CO2 を出さない燃料でございますので、この使用も徐々に増やしていってですね、ゼロエミにつなげていきたいと考えております。さらにはバイオ燃料ということで、これはバイオ燃料としてですね、これは供給に限りがありますけれども、これもできる限り使うことでゼロエミッションに貢献していきたいと考えております。でこれらを使ってもですね、一部どうしてもグレーの部分が残るんですけれども、これに対しては、先ほど話題にもありましたブルーカーボン等ですね、世の中から CO2 を排出するプロジェクトに参画することで、ネガティブエミッション、カーボンクレジットを創出して、残りの部分をですね、オフセットしていって、最終的にネットゼロを達成しよう、このように考えております。でこれらの取り組みを進める上でですね、やはり課題というのはいくつかございます。海運を中心にした場合に、上流、中流、下流というのがございますけれども、上流としてはやはりゼロエミ燃料をいかに調達、供給していくかという課題があります。申し上げた通り、LNG、メタノールもバイオ由来等に変えていく必要がありますし、アンモニアというものもですね、
供給体制を整えていく必要があるということで、当社もステークホルダーとしてですね、ユーザーとしてだけではなくて、上流のプロジェクトですとか、あるいはバンカリング、燃料供給体制の構築に貢献することで、ゼロエミ燃料の供給体制の確立に貢献していきたいと考えております。それから海運そのものも中流とした場合にはですね、やはり新しい燃料を使う際に技術的な課題、あるいは安全上の課題というのがございます。特にゼロエミ燃料と言われているアンモニアについては、毒性が強いということで、乗組含めて安全性の確保が重要な課題となっております。当社はアンモニアを貨物として運んでいる経験もございますし、あるいは LNG のバンカリングということで知見も蓄えておりますので、これまでに使った知見を生かしてですね、海運における技術と安全の確立に貢献していきたいと考えております。それから下流と申しますか、この海上輸送サービスを提供させていただく荷主の皆様、あるいは顧客の皆様ともタッグを組んでいく必要があると考えております。我々としては低脱炭素輸送を提供することに尽力することになりますけれども、先に申し上げた国際海事機関では、新しい枠組みとして、低脱炭素燃料に対してインセンティブを与えるような、カーボンプライシングのようなですね、枠組みを今、議論しております。これが最終的に合意に至った暁にはですね、カーボンプライシングのメカニズムを採用して、低脱炭素の燃料の使った輸送がですね、経済的にも価値が出てくるという枠組みが整いますので、我々としてしましては、そのような輸送サービスを提供することで、顧客や荷主の皆様にそのようなサービスを適切にご評価いただけるような体制を構築したいと考えております。ただし、この低脱炭素輸送というのは、港の制限等により、すべての皆様に提供できるとは限りません。その場合には、我々はですね、実は今年の2月に立ち上げたブルーアクションネットゼロアライアンスというのを立ち上げまして、これはどういうことかと言いますと、当社が提供する低脱炭素輸送サービスを価値化してですね、デジタル証書として作り、それを皆様に提供することで、その輸送サービスそのものを直接享受いただけないお客様もですね、その証書を購入いただくことで、その当該企業の方のスコープ3の排出削減に寄与できるというものでございます。したがいまして、我々は低脱炭素輸送のサービスの提供を拡大すること、さらにはカーボンインセントプログラムということで、証書化してですね、販売していくこと、この2つを通じて世の中、世界の脱炭素、低炭素に貢献していきたいと、このように考えております。はい、私からは以上でございます。ありがとうございました。改めて技術、そして仕組み作り、いろいろな取り組みをされていらっしゃるんだなということが分かりました。うまく広げていくということを我々としても応援していきたいなと改めて思った次第です。では続いて金融分科会の方に移らさせていただきます。金融分科会からはですね、海洋環境の保全と海洋資源の利活用をファイナンス面からサポートし、2030年に50兆規模のブルーエコノミー市場を確立するという提言を出させていただいております。こちらの方をリーダーとしてまとめていただいたのは BNP パリバ証券の中空真奈さんです。で中空真奈さんも、今回こちらの方に来ることができなかったので、メッセージをいただいております。代読させていただきます。ブルーエコノミーはこれからも拡大することは議論の余地はない。海洋の保全と持続可能な利用に向け、行動を加速させ、あらゆる主体を導入し、SDGs 目標14の実現を支援するあらゆる手段を特定する会議において、政府間宣言の採択が目されている。源流から海まで全ての水生態系を保全する取り組みの強化は、地球の健全性と世界経済の安定性にも寄与することになるため、しっかりと取り組むことが求められる。気候変動や生物多様性に関する課題と重なる部分も多い水ではあるが、ブルーエコノミーにでも持続可能性を求めること、その認識を共有化することが極めて大事になっている。海洋は、熱と水の再配分によって気候の制御や CO2 の吸収と貯蔵、水産物や資源の供給、海岸線の保護など地球にとって欠かすことのできない重要な役割や機能を担う。し
しかし海水温の上昇、太陽酸性化、脱炭素化、生物多様性の喪失によりそれが脅かされている。地球は待ったなしなのか。日本は小さい島国水内が四方を海で囲まれ、我が国の排他的経済水域 EEZ は世界第6位の広さを誇り、海洋水産物や海洋鉱物などを含め、膨大な経済価値を秘めている。我々日本は太古から自然と共生し、水の恵みを受け、日本独自の食や文化を育んできた。だからこそ、世界に向け水の重要性を発信していくことが肝要だと認識。ブルーエコノミーの定義を明確にし、海洋モニタリングデータの発注など、地域における海洋活用を担う漁業組合などデータ整理の仕組みを整えることから始めている。日本国に資するデータベース構築を成し遂げる一方で、世界と共同してデータベースを構築していくことを踏まえ、知見の統合までより前進させていくことが重要である。豊かな海洋環境を保全しながら海洋資源を利活用していくブルーエコノミーを確立していく上で、ファイナンス分野での貢献が求められる。例えば、公正し得る資金需要者と資金提供者をきめ細かくマッチングする。スタートアップに対する資本供給も視野に入れる。が重要になる。ブルーエコノミー全体を俯瞰してどこに資源需要があるのか、評価機関、格付け機関、および投資家がブルーエコノミーの発展を促していく必要がある。公的資金の投入や地方自治体や大学をどうステークホルダーとするのかなども重要な論点である。ブルーエコノミーを確実に発展させ、日本からの発信を絶え間なく続けていくために、日本はこの市場へのファイナンススキームを確立させ、2030年にはブルーエコノミーを50兆円程度の市場にしていく、野心かもしれない目標を掲げる次第です。日本の方々、方々に散らばっている重要な水資源をファイナンスをうまくリンクさせることで、点が線となり、線が面となることが期待できるのではないか。そして願うはこの会議をきっかけにそうした動きが世界中に広がることを望んでやまない。以上です。ありがとうございます。まさにですね、今回、こちらの金融の面では、先ほど、藤田さんからも話がありました、やはりデータを活用する、データをしっかりしたという中でファイナンスをしていくということが大事だという話を、していただいています。で、そうした中でですね、今回ご登壇いただいている、伊藤さん、日本政策投資銀行さんですね、香川大学と、一緒にですね、金融×科学で海を資本にというプロジェクトを、金融界から支援をしている立場になります。こうした取り組みを始めたきっかけ、また現状についてですね、伊藤さんお願いします。ありがとうございます。それでは私からですね、取り組みの概要を支援いただき取り組みの掛け合いに向けた可能性、最後にブルーカーボンプロジェクトかける期待という順番でお話をさせていただきます。Bonjour, je m'appelle Hirokito de la Development Bank of Japan. Hello everyone, my name is Hirokito from the Development Bank of Japan. Thank you for your time today. そうです。私は日本のニースである高松というところから来ました。非常に美しい海を有していましてですね、温暖な気候もありますし、食はオリーブ、豊富な魚介類も取れます。また3年に一度には国際的なアートの祭典である瀬戸内国際芸術祭の開催、また2027年の夏にはマンダリンオリエンタルホテルができるなど、国内、海外の方々から非常に魅力的な人々を引きつける海を有しております。昨日も実はニースの街を少し歩かさせていただいたんですが、大きい道を中心に小さな商店が横につながっているような構想も高松市に非常に似ているなと思い、少なからず縁を感じたところでございます。しかし、この瀬戸内海ですね、高度経済成長の発展において水質汚濁、また埋め立て地を確保するための砂利の採取によって天然の藻場が減ってしまっております。そして天然の藻場が減ってしまっていると同時に漁獲量も減少してしまっています。その中でですね、魚が取れないというような漁業関係者の危機感の声が地域の大学である香川大学さんに届いておりました。次のページをお願いします。そこでですね、香川大学さんは海の基礎である藻場を人工的に取り戻す藻場造成構造物の開発に着手されました。この藻場造成構造物を広域に展開することで、瀬戸内海を創生し、生物多様性の保全を実現するとともに、海業の復興を志しておりました。一方で、
これらの事業をすべて公共事業で賄うには予算に限りがございます。公共事業だけでなくて、この藻場造成構造物を広域に展開するためには、サステイナブルに行う必要があります。そのため、香川大学様としても、産、官、学、金との連携や事業化を起とされておりました。我々日本政策投資銀行は、経営上の重要な課題の一つとして、潜在力を生かした地方創生を掲げております。地方創生の実現には、地域資源の活用、外から資源を持ってくるではなく、その地域にある資源をしっかりと活用すること、また持続可能性があることが非常に重要だと考えております。そのような中で、地域の自然資本を活用した取り組みを模索しているところ、香川大学様の藻場造成構造物の研究に出会い、これこそまさに潜在力を生かした地方創生であると感銘を受けたところでございます。この取り組みの事業化をサポートして、我々としても地域課題の解決をサポートしたいと考えております。そのような香川大学様の海に対する思いと我々の思いがアラインして、海業の復興を目的にとした藻場造成構造物の事業化というのを地方連携協定の締結というのの検討を開始させていただき、昨年2024年4月に連携協定を締結させていただきました。ありがとうございます。次に、このプロジェクトをどうやって拡大させていくかについてお話をさせていただきます。このプロジェクトをサステナブルな取り組みにするためには、当然に持続可能であることなので、その手法の一つとしては事業化ではないか、我々は考えてきました。事業化のためには資金の還流が必要です。資金還流のきっかけを作るべく、まずはネイチャーポジティブに積極的に取り組む企業、自治体、金融機関などから資金を呼び込む必要性があると考えました。そのためには、やはり海洋環境の利活用によって生じた環境価値をこれは定量化すべきではないかというふうに考えております。その資金というのは、海洋保全活動そのものに投下されるのは当然のことではありますが、その取り組みに携わる方々、特に海を守ってくださる企業関係者の方々にも当然に資金を還流させる必要があると思います。また、それだけではなく、資金を投下する企業、自治体、金融機関、すべてのステークホルダーが経済的な利益も含めたさまざまな利益を享受できるような仕組みが必要だと考えています。そして、このようなスキーム作りを作ることがプロジェクト拡大のにつながると思います。また、このスキームそのものは横展開が可能だと思っておりますので、このスキームを他のプロジェクトでも活用していただくことで、他のプロジェクトもサステナブルな取り組みにつながり、最終的には継続的な海の保全活動につながり、我が国の海業の復興につながっていくのだと思っております。最後に、ブルーカーボンクレジットにかける期待についてお話をさせていただきます。企業などが海洋保全活動に資金投下されるキーファクターの一つがこのブルーカーボンクレジットだと思っています。翻すと、ブルーカーボンクレジットという制度があるからこそ、企業は海洋保全活動等に資金投下しやすくなると思っています。今後の期待としては、この海洋保全活動への資金投下をさらに加速させるためにも、ブルーカーボンクレジットの価値をさらに高めていくことが重要だと思っています。そしてやはり価値を高めるためには、環境価値の見える化、定量化が必要だと思います。一方で、定量化には多くのデータが必要です。そのため、いかに漁業組合の方々と連携するかが必要になってきますので、漁業組合の方々の海や地域に対する思いや、その価値観に見合った取り組みである必要性もあると思います。そのような形で連携することでデータを取得する。一方で、ただデータをただ集めるだけではなくて、このデータも、例えば TNFD や TCFD などのイニシアティブとしっかりと整合したデータが必要だと思っています。先ほどのセッションにもありますし、また我々の金融分科会の提言にもあります通り、独自にデータを取得するのではなく、何かしらの形でオーソライズされた形でのデータ整備が必要だと思っています。やはりこれらをするためには一社、または一つの機関でやるのではなく、様々な機関、例えば産、官、学、金がしっかりと連携して共に価値を作っていく必要性があると思います。これらを成し遂げた先に、ブルーカーボンクレジットの価値を高めていき、より多くの資金が海洋環境活動に投下されることで、我が国の経済発展にこのブルーカーボンクレジットが寄与されることを期待しております。ありがとうございました。はい、伊藤様、ありがとうございます。まさにこの、金融分科会の提言で出しているようなことを実際にやっていこうというようなところも見られているのかなというふうに改めて思います。
では、ここから、海外の方々にご登壇をいただきたいというふうに思います。小林さん、お願いします。So my apology that it was bit taking a little longer time to come to this discussion time, but I have a pleasure to invite Ms. Yoko Watanabe, Director, Environment, Climate Change and Sustainable Development, Department of Asian Development Bank. Please come to the front as well. And I have also a pleasure to invite Professor Ransom Bell, Executive Director, Center for Excellence for Oceanography and Blue Economy at the University of the West Indies Five Island campus in Antigua and Barbuda. I have also a pleasure to invite Professor Lucky Adrianto, Professor and Dean of the Faculty of Fisheries and Marine Science at the Bogo Agriculture University, and Ms. Nicola Thompson, Senior Program Manager, Bezos Earth Fund. So maybe first, I understand that Nicola has to rush to the other meeting, and I may invite Ms. Nicola Thompson. I think Bezos Foundation, Bezos Fund has been one of the key player now in forging this blue finance. Just maybe 1 or 2 minutes, short, punchy remarks from Nicola. Thank you very much, Masanori-san, and thank you for inviting me to speak. As you can see, I have lots of pieces of paper because I didn't realize I would be invited, so I'm very honored, and we'll keep it very brief. I also apologize, I have to leave as soon as I finish, as I'm running late for my next engagement. But as Masanori-san mentioned, my name is Nicola Thompson. I am the Senior Program Manager for the Pacific Islands region with the Bezos Earth Fund. And I have been invited to share a little bit more about the Earth Fund's commitment to supporting the stimulation of a sustainable blue economy in the Pacific Islands region. And I've been very fascinated to listen to many of the remarks and recommendations that I've heard so far this morning. I think there is a really exciting level of overlap and alignment with some of the objectives discussed today and the work of this initiative. So just by way of a little bit of background, in December 2023 at the Climate COP in Dubai, the Conference of Parties in Dubai, 22 Pacific Island countries and territories, spearheaded by President Wicks, who I understand was here earlier this morning, President Wicks from Palau, announced the Unlocking Blue Pacific Prosperity Initiative and invited the global community to partner with them to take this work forward. The initiative is a collaborative effort to create a paradigm shift in how the Pacific region addresses interconnected challenges impacting on its ocean, as well as its food systems and climate. So very much many of the things we've been discussing this morning. And the initiative aims to mobilize investment and action for continent-wide results, focusing on sustainable ocean management and healthy, productive people. You might notice I use the word continent. In the Pacific Islands region, many leaders refer to the Pacific Islands region as our blue Pacific continent, because when you look at the shared territories of the countries and territories of the Pacific, it covers around 30% of the Earth's surface, and by working together and collaborating, they see huge potential to achieve great things together. The Bezos Earth Fund, the organization that I work for, at that announcement in December 2023, also pledged $100 million to support this initiative. And we have also invited the global funding community to join us in supporting this work, particularly as it's Pacific-led and spearheaded by 22 heads of state. It seeks to translate global commitments, many of the things we talk about in these global meetings, into innovative, practical, collaborative results on the ground.
So I would love to share more with you about the work that has happened over the last year to turn this initiative into a reality. And I thank you for the opportunity to speak. I understand I should keep it brief. So if anyone is interested to learn more, please reach out to me and I would be very happy to share. But as I mentioned in the opening, I think there is huge opportunity for partnership around many of the proposals that are being discussed today and the work that the Unlocking Blue Pacific Prosperity Initiative is advancing. So thank you very much. どうもありがとうございます。Thank you very much, highlighting this perspectives of the various last one. We look forward to further collaboration. Thank you, Nicola. Now I have a pleasure to invite Ms. Yoko Watanabe, Asia Development Bank, as you know, major player for supporting blue economies in Asia Pacific. Ms. Yoko Watanabe, please. 本日はありがとうございます。ご招待いただきまして、英語でやらせていただきます。My name is Yoko Watanabe. I'm the Director of Environment at Asian Development Bank, and it's an honor to be here and informing about the different financial mechanisms that we are deploying to support blue economy and healthy ocean in Asia and Pacific. As you all know, Asia Pacific has the largest coastal line of 60,000 kilometers and more. And we really recognize that this is really a home for many millions of people who rely their livelihood on healthy ocean and economy that relies on ocean, including fisheries, tourism, and many more. So what we have been doing at ADB is to be supporting those natural capital in the region with partners. And some of the financial mechanisms that we are supporting, of course, in addition to grant and loans and also guarantees and others, we've been also pioneering on innovative financing, including blue bonds, biodiversity credits, debt for nature swap, and many other initiatives. So just wanted to maybe highlight on the blue bonds. We were first in terms of multilateral development banks to support and issue a blue bond. So we issued a $300 million blue bonds in 2021. Actually, all of them were bought by Japanese insurance company. And we're really delighted that there is a lot, increasing interest among the Japanese capital market to invest in blue economy. So these projects actually have been translated on the ground with projects. Some of it is, one of them is Cambodia on the sustainable fisheries and coastal management. As you may know, the fishing stock in Cambodia is depleting significantly, decrease of over 40%. And so when the government came to us to ask for support for value chain development, we said that instead of developing the value chain, we first need to work on reviving the fish stock and coastal management. So we are working with local communities in protecting the coastal line and stopping the overfishing and ground trolling of fisheries, which is illegal. So we are working on that and then also working with women's group and SMEs to develop their sort of economy and entrepreneurship development to use the fish stock like crab meat production and other things. Another project to highlight is the marine debris reduction program in Indonesia and Philippines. We have developed a $500 million investment in Indonesia last year, which was approved by our board. We are reducing 70% of the marine debris that is going on ocean in Indonesia. Philippines is basically replicating the same model. We're working with both government and private sector and others to reduce these marine debris, which is really a significant part of destruction to the healthy ocean in Asia and the Pacific, and it's actually damaging tourism and other initiatives as well. So building on that, I just want to conclude by saying that financial mechanism is one thing, but unless there is an enabling environment to do the investment right, like policy legislation that enables these blue bonds sort of finance to be more
replicated. So we're not issuing ourselves only, but Thailand, Malaysia, and others are starting to issue bonds, blue bonds, and others themselves. And we're supporting those initiatives, and for that, legislation and standard are very important. And also digital technology to really get the data right and come up with key solutions is another very important element. And finally, I think really partnerships is really important. With Bezos and others, we have been working with in the Pacific, with FREP and many others to really make sure that we're not working on these investments in silos, but working together so that our investments are coherent and working together and have larger impact. So with that, thank you very much for this opportunity, and we look forward, Asian Development Bank, look forward to working with all of you continuously. Thank you. Thank you, Ms. Yoko Watanabe, for highlighting this importance of enabling policy, institutional, and the social capacity for materializing blue economies. I have now a pleasure to invite Professor Russell Bell, the Executive Director, Center for Excellence for Oceanography and Blue Economy, University of the West Indies Five Island campus in Antigua and Barbuda. Antigua and Barbuda hosted fourth United Nations conference on small island developing states last year. You've been hearing a discussion about Pacific Island, Asia Pacific, Caribbean. Can you give us your perspectives as to how we can really forge this policy, institutional, and social capacities and sustainable blue economies? Thank you, Masanori. Thank you for inviting me to speak at today's event. As you heard from Masanori, we held in Antigua the SIDS Fall Conference last year, and I would like to highlight a little bit of how we can help to develop the blue economy from a capacity development perspective. So in the region where I'm from, we have less than 20% of the population with tertiary education, and of the 20% who achieve tertiary education, more than 65% of these people emigrate to North America and Europe. I'm sure it's a similar situation in Pacific SIDS. And so what we have is very little capacity locally. Coupled to that, we have quite a large exclusive economic zones in my country and other islands in the Caribbean. So our EEZ is over 110,000 square kilometers, which is over 300 times our land area. And so the ocean, the blue economy represents an important key into economic development for the country. As we heard earlier from my colleague next to me here, local communities have institutional knowledge, they have know-how. However, a lot of this is what we call anecdotal knowledge. It's not rigorously researched. And so there is a need for capacity development and research in collaboration with local communities. And so we believe that having community buy-in is very important. We can then move on to having undergraduate studies, postgraduate studies, and going back to the community. We also believe that vocational training of fisherfolk, for example, upskilling the community is extremely important to unlock the potential of the blue economy. And all of these facets together help to build institutional capacity within the islands, within the region, and that can help to take us forward as we move to more complex subjects like blue bonds, etc. So community buy-in, community vocational training, undergraduate training, and postgraduate studies. And so with that, I would like to thank the Saskal Peace Foundation. They have been working with the country to offer scholarships to the World Maritime University. We're very grateful for that. And also for hosting the Blue Economy Symposium last year on our campus. Moving forward, we have, in the Center for Oceanography and Blue Economy, we have received permission from our government to take over
a disused naval facility. It was built by the Americans in the 80s. And so as we move forward to build a regional marine center of excellence and vocational training, we look forward to partnering with Sasakawa and many partners around the region. Thank you. Thank you, Branson, and we are very pleased that your center will be the platform for the Caribbean regions to promote human resource development and social capacity development. We invite Professor Lucky Adriano, the Dean of the Faculty of Fisheries and Marine Resources at the Bogo Agricultural University, IPB, to give us messages. Thank you, Kobayashi-san. Well, I'd like to start with the context of introducing our initiative. Then we started actually called Archipelagic and Allied States Forum. We have like more than 54 countries members, all of the islands and archipelagic. And the largest archipelagic state, Indonesia, should lead that kind of initiative. I would like to also introducing the context of the 2 of the 15 UN recommendation to the sustainable ocean economy that related with our panel thematic session this morning, especially this session and the previous session. One is actually regarding to how to ensure the sustainable trade, inclusive trading regarding the blue economy sectors, including the fisheries, including marine tourism and other shipping industry. The second one is about the how to ensure the climate adaptation and mitigation. In that regards, I would like to also introduce that IPB University through my institute for Maritime and Ocean and Fisheries, in collaboration with Climate Work Centers of Monash University, we engage on what we call the CFOM, the Southeast Asia Framework of Ocean Mitigation. And our core initiative actually how to increase what we call the policy literacy on climate and ocean dialogue, especially in the context of how climate sensitive blue economy will be very importantly considered in the context of island countries like us. So Indonesia will be leading in the context of the what we call climate resilience blue economy. And one of the activities of the CFOM under the Climate Work Centers in Monash University and our university in collaboration is what we call the capacity building and community in practices. In that regard, I'd like to echoing what actually our colleague from QC University in the regard of the local knowledge. In our program of the CFOM Climate Work Centers and IPB University collaboration in the capacity building and community in practice, that how to what we call capitalizing and then maximizing the use of the local knowledge in the context of the sustainable, regenerative, and inclusive blue economy. We also doing some planning of how to connect between the business entities, local communities, as well as academia and the government. Because in my perspective, talk about the blue economy, talk about the unlocking blue financing, for example, is still not really in the same frequency and the same literacy. How then financing institutions like ADB, financing institutions like one of Japan, the industry can be also connect with the community literacy on that. That's why I will also equate with our colleagues from Kakao University that also how to connect between the what we call sustainable economy through the blue financing, but also connect with the context of impact to the local community. So in that regard, actually, we also try to put some, we connect with the ICE. As I mentioned, we last year conducted what we call the professor from Antigua Barbuda knows that what we call the International World Conference, International Island World Conference in Lombok Island last year. So that actually collaboration between University and ISISA, International Small Island Studies Association, and every 2 years. And next year will be held in Korea, in Mapo Islands. So I would like to also invite all of you that related with the context of island studies to visit Mapo City in the Korea to attend the what we call 20th IWC conference, what we call the Island World Conference. And last but not least, to just echoing what I just said regarding to the 15 recommendation
capacity building and monitoring practice. From this context of the panel session, especially with the Sasakawa Peace Foundation, I'd like to propose what we call how to localizing the blue economy. We need more on localizing the blue economy, not just only talking about the context of the global, national or regional, but also how to localizing them. And based on the experience of Japan, in the South Pacific Island, in Indonesian perspective on the island, we scattered around 17,000 of island, how we can do the some role model of the local climate resilience blue economy using the local knowledge, using everything that we can do from collaboration between the partners, especially in the context of 4 pillars of SDGs, academia, government, community, and business project. By saying that, Climate Work Centers, Monash University, and IPB University, through our CFOM initiative, like to also join with the Sasakawa, collaborate with Sasakawa to really do on the how to localizing the blue economy model. You have a blue economy model. I have like something like the local blue economy initiative that we can share the progress, the impact of the local blue economy in every conference, in every media of the communication to really make the blue economy done, blue economy implemented in the context of the local for the sake of the benefit of all of the local community. By saying that, I'd like to express my thanks to our colleagues from Sasakawa Corporation to invite me to give some remarks with the context of the sustainable and regenerative economy. Thank you very much. Thank you, Professor Luigi Adriano. And I think this local empowerment, stable empowerment, very important. Let's join me in giving a big round of applause to the panelists. Thank you very much. And there is some sincerely that I think we've been getting decisions on see about this as well as
I'm seeing the suggestion of social capacity. So that she gives the highlighted factor. And so that's I selection of humans essentials. And of course, the ally is supporting of virtual this is these foundations substantive and flexible actions for attention management to sustainability. So we have to take it to that. I was able to research an institute of the Society Peace Foundation, that's how the University of Togo.はい、私です。これから、海洋政策の研究者、そして立場から世界の海洋文化のあれについて少し学としたいと思います。そしてまた一つの大学生としてです。キャンサイクルストーリスという科学者が集まりまりました。そこで多くの世界の研究者が集まりまして、その方が全部をしました。もちろん、プラスチックをはじめとした変動汚染の問題、今の可能性の話、生物多様性の話、その違いを持っている。社会制度の話をしました。一つのお伝えしたいのは、世界の国の国が今、危機の動いているんです。それはどんどん社会を実現していくためにはですね、やり方ではないということです。これは我々の社の排水でもあります。サイエンスがですね、毎日の巨大な世界のですね、ものすごく巨大なところさんが使われて、毎日数年間出てるわけですけども、ああいうふうにやらないんですよ。なんとかそういうことになっています。社がサボっているわけじゃないです。一生懸命やってるんです。でも、やり方が違うんじゃないかという本質があるんです。そうして答えすごい創業しましたが、今、世界の海洋プラットフォームトランスフォームオーシャンサイエンスの考え方です。これは科学者の上で科学のどんなわけを今やるのかなって、社会とともに、それから欲しいとついてましたけど、その中で一番そうですけど、その中でそのような話を持っているっていう、社会の地方の社会にやる話が、ある種は僕ね、ソリューションテキストのサイドス、社会の全体的に前にして実施していくべきだと。トランスフォーマティブオーシャンサイエンスということで。世界中の大国がゲストそういます。その特に実務会の皆様です。それから行政の皆様との求人が我々がということが必要なんですね。ぜひ、の立場からアドバイスをいただきたい。社会の実業界の視点からリクエストをいただきたい。
それが我々のサイエンスが本当に世の中の役に立つ海洋環境問題を解決するサイエンスに近づく、方法だというふうに考えています。もう一つ、大学人として見るとですね、そんなに悲観することばかりじゃないと思うんですね。私、大学で、研究授業、教育やってますけれども、若者を見てると、本当に皆さん、環境問題を何とかしようっていうやる気にあふれてるんですね。決して他人事ではなくて、自分の問題として問題解決に役立ちたいというやる気にあふれた若者がたくさんいます。先週のワンオーシャンサイエンスコングレスにもですね、世界中から若い研究者いっぱいいました。彼らはきっとですね、人類が主としてこのままではいけないんだという危機感を感じているんだと思うんですね。で、この問題を解決するために自分たちが積極的に乗り出そうという気持ちを持っています。やる気を持っています。ですから我々はですね、今回のこの提言もまさにそうなんですが、夢を語ることはとても大事だと思います。でもそれは絵空事ではいけないんですね。ちゃんと科学に基づいて、経済性に基づいて未来を語ること。それが若者たちを勇気づけるし、彼らは勢いに乗れば本当にやっちゃうと思うんですね。こうやって焚きつけるのも我々大人の役割なんではないかなというふうに思っています。最後になりますが、海は世界に一つだけです。この海は世界の国と国をつなぎます。人と人をつなぎます。文化と文化をつなぎます。そして我々生命が生まれたのも36億年前の海なんですね。ですからこの海の持続可能性を追求していく、さまざまな社会の知を統合して追求していく、この行為は人類の進化だと思うんですね。そして必ず世界の平和につながっていくと思います。そのために我々は学会としても、そして笹川平和財団海洋政策研究所としてもですね、世界中の研究者と連携しながら社会と政策と科学の連携、そして共同に向けて今後も努めていきたいと思います。以上です。Thank you very much. Thank you very much, Professor Makino, for giving us a positive note on our efforts to promote research and transformative ocean science for achieving sustainable ocean. I have a pleasure to introduce Ms. Karuna Rana, Big Ocean State Initiatives, also to share with us your perspectives on how we can move forward for sustainable ocean. Thank you, Masanori-san, and good morning, everyone, or rather midday. First of all, I want to thank the Sasakawa Peace Foundation for having always given a space for islands to have not just a voice, but to be on the table and pretty much prioritize and always being the convener between the three regions. So thank you for that. It started back in March, and here we are today. So I'm from the Big Ocean States Initiative, which is BOSSI, and for those who don't know, it's a pan-island initiative focused on accelerating ocean innovation, impact, and leadership in islands worldwide. So we don't call ourselves the small island developing states, we call ourselves big ocean states because we do control 30% of the world's ocean and seas and almost the ocean. My perspectives on building a sustainable ocean economy coming from what I've heard at the One Ocean Science Congress, where we presented an index called the Blue Investment Readiness Index for Islands. And then we moved to the Blue Economy and Finance Forum this weekend. The perspective I have to share may be uncomfortable to hear, but it's very important. And that is, everyone is talking about all these billions and trillions of dollars that are being announced. And we're saying we need to go bigger and faster into investing into SDG 14. I fully agree. But in doing so, can we just make sure that we're not leaving behind the coastal communities and islanders who may not be able to, absorb that big amount of money. And very often, when it comes to ocean innovation, they need what we call, we've termed it as the missing beginning. The national ecosystems on the ground are not always ready, for these ocean innovations.
there is not a level playing ground between the global north and the island. So we need to be able to also think about them, and maybe instead of, you know, giving $1 million to one startup in the global north, maybe break it down into 10 or 15 and give smaller amounts into solutions that are being developed by the islanders themselves based on lived realities and traditional knowledge. You mentioned about science. Well, traditional knowledge is as important. It's a kind of science, and it needs to be integrated into modern science as well. So I come to the table always to remind people that, and what we are doing is we are creating a platform of island-based ocean innovators so that we can match them to funders, but also we can give them the access and visibility they need. Because for far too long, our blue economies or ocean economies have been designed for the islands in boardrooms from offshore consultants and short-term projects. We say we will work with the people, for the people. I want to encourage everyone to not just work for the people, but work with the people, and also maybe let it be by the people. So that would be what I want to say, is that this is what I would love to end with. You know, we are here to continue working with the Sasakawa Peace Foundation in promoting this regional integration of communities across the 3 regions so that they can learn from each other, both startup and businesses, but also social enterprises. And we're also here to empower and have leadership from the islands. And this leadership from the islands will be beneficial to the world in the end. So thank you so much. Thank you, Karuna. She's based in Mauritius and giving us the support for this partnership with island countries, including Indian Ocean. I have a few other colleagues in the room who we would like to listen to share their perspectives. First, I'd like to invite Mr. Leonardo Beranze Perez of Ocean Vision to give us a short remarks. To share your reflections. Thank you, Masanori. So I'm Leonardo from Chile. I am the director. Yes, I'm the director of the Global Ecosystem for Ocean Solutions, which is a UN Ocean Decade program where we are advancing multiple types of solutions. So trying to fill that gap between global south, global north in terms of research, development, and demonstration, in particular for technologies that have to do with this massive problem we have right now, which is the IPCC models to keep us under 2 degrees require massive amounts of carbon dioxide removal. And we don't have those methods developed yet. We don't know what is safe. We don't know what works. So we need a lot of work to get to the point that we can understand these methods better. So the work that we are doing is promoting the dialogue around these issues, governance first approach, but we are also encouraging the open discussion of it, given the massive problem we have right now, understanding the amount of mortality that we will see from now until 2050 in the ocean, considering that we have a major issue with thermal stress, major issue with chemical stress in the ocean, but we don't yet figure out how we are going to address it. So the challenge of the 10 gigatons by 2050 is very real. There are options to do that through ocean methods, but we need to understand them better. And I think that should be part of the conversation, as it is important to incorporate traditional knowledge and all like an inclusive process for all the regions in the world to be part of this exploration. So I don't know if you're all familiar with marine carbon dioxide removal, and in particular, we also work in other areas, but if you want to discuss it more, I'll be around. So thank you, Mr. Thank you, Rayo of Ocean Visions. May I invite Ms. Meredith Morris of OceanX. Hi, everyone. I'm Meredith Morris. So lovely to be here with you today. Thank you, Masanori-san, for the chance to join. So I'm the Senior Director of Strategic Philanthropy at XPRIZE. And XPRIZE is a 30-year-old incentivized prize challenge that inspires innovators from all over the world to tackle moonshot challenges. So think about
something in the world that you wish that you could change with a magic wand? Well, for us, our magic wand is setting a really high bar and goal, and then being able to work with partners to gather incredible people from around the world to use their technology and their passion and their skills to address that challenge. So in the ocean space, we have a couple of prizes that we're really excited to be able to launch and be able to engage with partners like Sasakawa Peace Foundation and others to be able to bring them to life. So one of them is a Coral Regeneration and Restoration Prize. We know that coral is going extinct. Ambassador Thompson shared, it's the first time as human beings, because of our behavior, an entire ecosystem will go extinct. So we're going to be launching a prize where it challenges innovators to create resilient and regenerative coral, while at the same time looking at how that impacts economies, coastal resilience, creates jobs, and really changes the blue finance market to be able to infuse more funding, patient economy, support these innovators to be able to create prosperity locally. We're also working on a deep sea species discovery prize. We only know about the top 10%. So imagine the amazing wonder and innovation that can be found by truly understanding what's happening from the top all the way to the bottom. And then another one, which I know Masanori-san thinks is pretty cool, is an animal decoder prize. So being able to understand over time how animals actually communicate with each other so we can better coexist with them in this world. So we would love to be able to partner with you in this room. We realize that Japan and the Pacific region is home of really driving forward ocean innovation. You all are such leaders in the space. And when we think across countries, we really appreciate and respect your commitment. And we hope to be able to partner with you. Thank you very much. And I also acknowledge my colleague, Mr. Andrew Thorpe, but yeah, thank you indeed. Anything to add, or it's okay? I'm the Chief Impact Officer of Enterprise. I'll just add one more thing, which is so many of the conversations around here are about bringing different forms of capital to create this blue economy, but to do it, we need more startups and innovators to enter it so that they can build solutions and scale those solutions, and we need innovation around business models. And that is one thing that our prizes do. So if you see that as a value add to enable what we're trying to enable here, we're happy to support it with our work. So thank you, Joel. Thank you. Thank you, Ali. And there are so many other colleagues from Japan and other countries in the room who we listen to, but due to the time constraints, I think we try to wrap up and provide future perspectives. We really covered a wide range of topics, and I think an idea that we have generated in Japan have been widely shared with our international partners at this UN Ocean Conference. And I think this is one of the steps, as Professor Makino mentions, that it takes time, and we have to facilitate these transformations of policy, science, and institutional partnerships. And for that, I think Nikkei Blue Ocean Forum, we really value this partnership. We highly appreciate these opportunities, and I guess that we really had a very rich discussion as a way forward, how Japanese stakeholders can reach the partnership across the oceans for achieving sustainable oceans. With this, I'd like to hand over to Uchita-san to give us any feedback or suggestions or any short remarks at the juncture of this concluding wrap-up session. 私ですね。はい、ありがとうございます。今日はありがとうございます。皆さんからの提言や意見ですね、大変参考になりました。まず、牧野先生がおっしゃっていた社会と科学、この、が両方一緒にならないとこの問題は解決しないということはまさにそうだと思っております。例えば科学者がいろいろデータを取ってもそのデータが結構縦割りで、企業の方からどのデータを使えばより解決に結びつくとかが分かりにくい。ですのでやはり社会と、企業の方と科学が結びついてもっと一緒にディスカッションするということが大変重要だと思っています。それから先ほど、ご提案いただいた、島しょ国の、皆様と共にという本当にこれは重要だと思ってまして、小規模な、漁業者さんや、
現地の方々が持っていらっしゃる知識とか、科学的な知見みたいなもの、そういったものとかをですね、一緒に市民科学的なものも含めてですね、データとして一緒にそれを蓄積しつつ活用していくということが大変重要だと思っています。また金融についてもいろいろご意見出ました。金融の仕組みはあっても、なかなかその小規模事業者さんにお金がいかない、あるいはスタートアップに、先ほどもね、スタートアップにもお金がいくような形でないと良くないというお話ありました。本当に今のブルーボンドとか割と大きなところに投資がいくっていう形になってますけども、小さな事業者さんが、コレクティブアクションのようにして一つの大きなパッケージにして金融のお金がつくような仕組みをまさに私たち日経ブルーオーシャンフォーラムでも長年議論してきて今回の提言に結びつけております。ぜひそういったところにですね、小規模な事業者さんあるいはスタートアップいろんな方々が持っていらっしゃる知見をに対して投資投融資が集まるような形を作っていければと思っております。本当に皆さんと一緒にトランスフォーマティブオーシャンサイエンスですか、科学と社会っていうものを一緒に結びつけるような取り組みを進めていければと思っています。今日は小橋さんも本当にありがとうございました。Well, thank you very much. With this, we'd like to conclude the side event for sustainable oceans from Nice and beyond. We really look forward to continuing our partnership, and thank you to Nikkei and all the participants for this very valuable opportunity. Let's give a round of applause to the panelists of the concluding wrap-up session. Thank you very much.